to their place. In the morning when I wake up, and I will sing my praise unto you, my Lord. And I will shout, stand up, dance to you, for you have been my help, but not your lover. Come on! Hey, God is good, oh. Hey, your God is good, oh. Here we go. Morning when I wake up, and I will sing my praise unto you, my Lord. Let's go. I will shout, I will shout, for you have been my Let's go. Hey, my God is good. Your God is good. Let's celebrate. Listen, everything now double, double. Hey, hey, hey. Anointing. Dance a little. More power, double, double. More wisdom, double, double. Let's celebrate. Happy 60th birthday, Henry. Happy 60th birthday. Yes, brother. Double, double. Your business double, double. Come on. Let's dance for a little bit. My God is good. My God is good. Let's go. Glory. We're taking you back to church right now. Thank you all. You may be seated. Hang on, let me catch my breath, because I think this is my first exercise for 2024. Thank you all again for coming to celebrate milestone of Henry Briggs and his granddaughter, Elisiva Briggs. As you can see, my dad's getting emotional already. Happy birthday, Dad. It was so hard to work around him. And you know, when you get to a point where he'd be doing eye lingual, trying to get any information on what we're doing. But first and foremost, we'd like to get into praise and worship. So let us give thanks and praise to the God that we serve, the only living God, because He is the beginning, the end, the first and the last, Alpha and Omega. Amen. Let's begin with Him and let us end with Him. Ko koe ʻAlifa mo e ʻOmeka, mahuʻa atu ʻEiki, tau mo e fakafetaʻi. Ko koe ʻAlifa mo e ʻOmeka, mahuʻa atu ʻEiki, tau mo e fakafetaʻi. Mau ʻAtua, kolōlia, mahuʻa atu ʻEiki, tau mo e fakafetaʻi. And I would like to ask Pastor Melolini Feiloaki to open us with a word of prayer before we begin our program. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻo hangē ko e Saame kuo mau hiva ʻaki he houa ko eni. Ko koe pē ko e ʻAlifa, ko koe ko e ʻOmeka ʻe ʻAfiona. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻe ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku ke ʻi ai, he naʻa ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai maʻu ai pē. Mau fakamālō koeʻuhi ko e ʻaho ko eni naʻe fai ʻa e fakaʻata mai pea mei he kuohili. Ka ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mau tūʻuta moʻui, ko ʻemau lea pē ia, fakafetaʻi ʻEiki e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai ha laka ia ʻe taau mo feʻunga, ka koeʻuhi kuo hā ʻi hoʻo folofola, ko e ʻOtua koe ʻoku ke vave ki he ʻaloʻofa, ka ke tuai ki he houhau. Foʻou maʻu pē ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻi he pongipongi kotoa pē, ke mau lave monū ai ʻi he faʻahinga angahala ko kimautolu. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e maumau ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō ko e ʻaho ko eni kuo ke fakahā ʻi hoʻo folofola. ʻAho ke mau fiefia, ʻaho ke mau nēkeneka, ʻaho ke mau fakafetaʻi mo mau fakamālō mo tuku kolōlia ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ʻikai koeʻuhi ko ha ngaahi ngāue lelei ʻe taha mole ke mamaʻo, ka koeʻuhi pē ko koe, ko ia homau ʻamanaki leleiʻanga pea ʻoku mau fakamālō ai kiate koe. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho ko eni ʻOtua, ʻoku mau tekaki kiate koe, ko e hā e ngaahi polokalama mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e fānau, ʻa e fāmili, ʻoku mau tuku atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi he ʻoku mau ʻilo, ka ʻikai ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo tataki, he ʻikai ke lava ha meʻa ʻe taha ʻi homau ivi, pe ko homau mālohi. Ko ia ʻEiki ʻoku mau lotu ʻo tuku atu kiate koe. Ko e kamata eni ʻo ʻemau feohi, mau fiemaʻu pē ke mau kamata pea mo e ʻAfiona, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e feohi ʻo e ʻaho ko eni, ke kei tataki pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina kotoa mai kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Ha meʻa te mau fai ʻOtua, tuku ke langilangiʻia tokotaha pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Okay, so we're gonna get into setting some house rules for your guys' safety. So, Manukau Event Centre is a non-smoking area. Smoking is not permitted anywhere on the premises, both interior and exterior. The designated smoking area is by the street near the palm trees, just out there where the grass area is. And drinking alcohol outside of the venue or in vehicles is strictly prohibited. No parking zones and car parks marked with cones are not to be parked in. If you still choose to park your car in these areas, your car will be towed without notice, okay? Children should be supervised by parents at all times, and any damage caused to the property will be charged for. So please keep an eye out on your kids, okay? The road's no playground, 'cause you kids will go in and out of this facility. Bathrooms are to be used respectfully at all times, and the bathroom is just on my right. Okay. MC to point out fire exits. So fire exits, we have, just in case of fire, we all assemble where that black wall is, just outside where the grass area is. Okay, thank you. Now I'm going to pass it on to Uncle Hingano. Welcome, welcome. Put your hands together. Make it a little bit louder. Oh, yeah. Celebration is all about happiness. We are here to happy, not to look frowning and, yeah, you got to be happy today because we are here with a granddad and their granddaughter. We celebrate both of their birthdays today. Again, put your hands together again. Welcome, welcome everyone. Welcome the best boy, the birthday boy, Henry Briggs, and also the grandchild. What is her name? Elisiva Briggs. Sai, kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu, pea ʻoku ou kole pē ke u ngāueʻaki e lea fakatonga ʻoku fuʻu mahino lelei. Kapau ʻoku faingataʻaʻia ki pē ʻeku lea fakapālangi, pea fēfē ai ha toe lea foʻou. Ko ia ʻoku ou kole pē ke u fakatapu ki he Tapuhā ʻoku ʻafio he langi taukakapa. Ko e ʻAlamaite, ko e Vunivalu ʻo loto tatau, ʻoku haʻana ʻe ko eni kuohili pea mo e kahaʻu. Fakatapu atu kia Houʻeiki, kaeʻumaʻā e fahu, ko Ko e amatakiloa ʻo e fāmili he houa ʻoku tau ʻi ai. Taʻahine ko Florence Palu. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, ngaahi fāmili fekauʻaki, ʻikai te u lau hingoa naʻa ʻohovale kuo tō ha taha, pea mamahi mai ia kiate au. Ka neongo ia ʻoku ou fakatapu ki he ngaahi fāmili kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Fakatapu atu ki he siʻi kau tangataʻeiki faifekau. Doctor Steve Kuma, kae ʻumaʻā Pastor Melolini Feiloaki, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau kotoa pē. Kuo tau kau fakataha he houa ko eni, ke tau celebrate ʻa e birthday ʻo Henry Briggs kae ʻumaʻā hono mokopuna ko eni. ʻOku ou ʻilo ko e ʻaho ni foki naʻe ʻaho pē ia naʻe fakaʻohovale ʻo kau ai pea mo e motuʻa ʻa e masi. Ka neongo ia ʻoku ou lau monū pea u lau tāpuaki ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e fakakoloa moʻui kuo hā pea fotu ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he ngaahi haʻa kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Pea pehē ki he sola mo e vūlangi. Pea aʻu atu e fakatapu ki ha tapa pē ʻoku totonu ke aʻu ki ai. Kau tala mo Kapui. Kau hao atu hē. Ko hoku hingoa ko Sione, ko Hingano Solo Titiuti. Pea ko e hingoa ia ʻoku ou ngāueʻaki. Pea ko ia ko e hoa, ko e takai fala kiate au, ko e finemotuʻa mei Vavaʻu. Pea ka ʻi ai pē ha maki māhēhē, mou ʻilo pē ko e kau Vavaʻu ʻoku pehē honau natula. Kole pē ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, tau fakafetaʻi kotoa pē ʻo hangē ko e lotu lelei naʻa tau fanongoa. ʻOfa lahi kuo fai ʻe he ʻOtua. Tau taʻimālie ai. Tau haka he langi kuo tau. Pea tau pata ʻi lātū. Koeʻuhi ko e meʻaʻofa fungani kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻInasi ai ʻa e fāmili kae ʻumaʻā e kāinga he houa ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ou tui, tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he ngaahi lelei kuo tau ʻinasi ai. ʻOku ʻikai ʻi ai haʻatau lelei ʻe taha, taha pē ʻa e lelei ʻoku haʻu taha pē ia, pea mei he Tamai ʻo e ngaahi maama. Kau tuku ange muʻa e meʻa ʻa e kau faifekau, kau kau atu pē he tafaʻaki ko eni ʻa e masi. Ko ia ʻoku ou talitali loto fiefia kimoutolu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea pehē ki he ngaahi kāinga kotoa pē, ki he kāinga ʻo Neti kae ʻumaʻā ʻa e fānau pea mo e fāmili, pehē foki he kāinga ʻo Henry, ngaahi tapa kotoa pē, ʻikai te u lava ke fakamatala hingoa, he ʻoku ʻiloʻi pē ʻe he taha kotoa. Pea pehē foki he kāinga lotu, ki he kau faifekau, ʻoku nau kātoa mai he ʻaho ko eni, ke tau kaungā fiefia fakataha mo kitautolu, ʻi he hokosia ʻe Henry Briggs ʻa e makamaile ko ia ko e taʻu ʻe 60. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ki ai. Taʻu ʻe 60, mālō ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua, pea maʻa e faifekau ni. Pehē foki ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho, ko e mokopuna lahi pē, ko ʻElisiva Briggs pē mo ia, ko hono taʻu 16 eni. Kātaki ʻo pasipasi mai pē. Ko ia fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he koloa kuo ʻinasi ai, pea ʻoku taʻimālie ai ʻa e fāmili hono kotoa. Ko ia ʻe talitali loto fiefia kimoutolu, mou meʻa mai he ʻaho ni ke tau kātoanga fiefia, ke tau fakahā ʻaki ʻetau houngaʻia ki he ʻEiki. Koeʻuhi pē ko ʻene fai meʻa langa ʻoku tau ʻinasi ai he houa ko eni. Leve leva e malanga kau tatau atu. Tau hoko atu ai pē ki he lotu ʻi he ʻaho. Pea ʻoku ou kole atu ki he faifekau ko eni. Tau kamata ʻaki pē ʻa e hiva, ʻi he himi 538, pea ʻoku ou kole atu ki he faifekau ko Lou Mokofisi, kātaki faifekau, kapau ʻoku kei hena, pea ke meʻa mai, pea ʻikai pea toki fakatonutonu mai he, te ma ngāue atu pē pea mo hoku ʻilamutu ko eni, mo e mokopuna ko eni, ke ne hanga ʻo fakakakato atu. ʻA ia ko e himi ko e 535. 535, pea ko e veesi ʻuluaki, pea ko e veesi fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Lou Mokofisi. I'll ask all the pastors, Doctor Steve Kuma, and also Pastor Melolini Feiloaki, and all the pastors for the blessing of Henry Briggs and Elisiva Briggs. This is the time to do it now. Mou kātaki ʻo lava mai pē ki muʻa. Well, it's a real honor to be able to pray for my old student. Nearly 30 years ago, Henry was my best student. When I think about Henry, I think of the word best, B-E-S-T. Best in preaching, best as a husband, best as a father. He is the best. So it's an honor to be invited to come and pray for him. You know, God sent Hudson Taylor to China. He sent John Wesley to London. He sent Jonathan Edwards to be trained as a great theologian for America. God chose Henry. He was designed in heaven produced in Tonga arrived in Auckland. So God has blessed him in many ways. Thanks to his wife, supported him, and they said, "Behind every great man, there's a great woman. Behind every poor husband, there's an expensive wife." But we are really blessed to have Pastor Henry as a Christian leader in New Zealand. I'm so glad that he remembers all my jokes, actually. He's one of the brightest minds. And I pray that God will bless this man and his family, his granddaughter, and change this nation for better. So let us pray that God will bless these two beautiful people. Let's pray. Gracious Lord, we thank you for this occasion. We thank you, Father, for raising a man like Henry. We pray that your anointing will be upon him, that you'll continue to bless him and his family and the granddaughter. We pray that, Lord, your blessing will rest upon this family. We pray that your anointing will be powerful, that you'll do greater things. You have prepared this man. You brought him to this nation. We pray, Lord, that you'll use him in a mighty way. We thank you, Father, that in you we have security, in you we have blessings, in you we have everything, Lord. I pray that your Holy Spirit will empower. Faingofua, ka koeʻuhi ko e kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau tekaki pē kiate koe. Ke ke fakamalumalu tuʻumaʻu koe ʻi heʻene kiʻi moʻui. Tuku ʻEiki ʻa e ngaahi vaʻi hala ʻoku fihi, pea ʻoku fakapōpōʻuli ki he anga ʻo ʻene vakai, ke ulo mai ʻa e maama lahi ʻa e ʻAfiona, ʻo ulungia ʻene fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Tāpuekina ʻEiki ʻa e feinga ʻoku fai, ʻoku mau kole ʻa e poto fakaʻotua pea mei he ʻAfiona. ʻOku tala mai ko e poto ia ʻoku fuofua maʻa, pea ʻoku fakamelino, pea ʻoku angavaivai. ʻEiki ke fakateunga, pea fakakoloa ʻaki e moʻui ʻa e kiʻi kaunanga ko eni. Koeʻuhi ke ne fakakakato ai ʻa e ui pea mo e taumuʻa ʻa e ʻAfiona ki heʻene moʻui. Tāpuekina ʻEiki ʻa e ongo mātuʻa Stanley kae ʻumaʻā Heleni pea pehē ki he toenga ʻo e fānau. ʻA kinautolu ʻa e ofi taha ki he moʻui ʻa e kiʻi kaunanga ko eni. Ke nau hoko ko e poupou, ke nau hoko ko e fakalotolahi. ʻE ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ne fononga ai ʻi he māmani ko eni. Tāpuekina mai ʻOtua ʻa e kaunanga ni pea tuku ai pē ke fakamamaʻu ʻene tokanga kiate koe Sīsū. He ko e lelei kotoa pē ʻoku haʻu ia pea mei he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu, mau ʻoatu kotoa pē ʻa e kolōlia pea mo e nāunau ke fakateunga ʻaki pē ho huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko koe homau Fakamoʻui. Amen and amen. Amen. Fakamālō atu ki he kau faifekau. Thank you, Doctor Steve Kuma, and all the pastors for the blessing that we have done. Kātaki ʻa e kau meʻa ʻoku nau tokangaʻi e keke ʻa e ongo birthday he ʻaho ni. Kātaki ʻo teuteu mai leva ia ke tau hoko atu ki ai. ʻE fai hono tutuʻu he taimi ni. ʻIa, lolotonga ʻetau talitali ki he keke, te u fakalau atu pē ʻa e fanga kiʻi meʻa ko eni, kae lolotonga ko ia ʻoku teuteu mai leva e keke ke ʻoua naʻa tau moʻu tali ia. Moʻoni e lau ko ē, e mātuʻa ko ē mei motu. Ka fuʻu lahi pē tali, ʻe kiʻi lahilahi ʻa e maʻu e meʻa ko ē ʻoku tau hanga ki ai. Pea ko ia ko ai pē ke feinga pē ke fakanounou ke fakasiʻisiʻi pē hoʻomou maʻu. Ko ia, ko e, ʻoku tau kau fakataha pē foki pea mo e hoa ʻofaʻanga ʻo Henry Briggs, Minoneti Briggs. Pea pehē foki ʻa e ko e kui ia pe ko e grandmother ia ʻa ʻElisiva Briggs. Pea ʻoku tau ʻi heni pē pea mo e fanga mokopuna ko eni, ko Stanley, ko Maggie, ko Minoneti, Melelina, Pasoni, pea mo Taufa Mili. Pea ʻoku ʻi heni foki pea mo e fānau. ʻOku ʻi heni pē ʻa Henry Briggs. Kae ʻumaʻā ʻa e kui, grandmother, ʻElisiva Briggs, pehē foki ki he Pehē foki ki he faʻē ʻa ʻElisiva, ʻoku ʻi heni pē ʻa Heleni Liʻekina, Tōkanga Fangufangu Briggs, pea ko e ongo mātuʻa ia, ko Stanley, pea mo Heleni Liʻekina. Ko ia ʻoku tau kau fakataha pea mo e fānau ko eni, pea mo e fanga ʻaniti ko eni, ko Lēsina Kolokihakau Fisi, Mesi Fehoko, pea mo Timaima Briggs. Pea ʻoku ʻi heni foki pea mo e fānau ʻa Henry Briggs, kae ʻumaʻā ʻa e kau faitangata, nau ʻi heni pē ʻa Mōsese Briggs, Samuela Maʻafu Tupou Briggs, William Paku Briggs, pea mo William Fehoko. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē, ko ʻetau kau pea mo e fāmili ko eni, fakafiefiaʻi ʻa ʻenau tamai, kae ʻumaʻā ʻenau tuofefine ko eni, ʻi he ʻaho fakamanatu hona ʻaho ʻo birthday. Ko ia ko e mahalo pē kuo maau mai ʻa e kau ʻai keke. Kuo maau nai e keke pe ʻikai, pea fakaʻilonga mai. Tau ʻi heni foki pea mo e kāinga pea mei he Lolo Halaevalu. Ka ʻoku ou meaʻi pē ʻa e sivi filimisi ko eni naʻe hoko ʻi Tonga. ʻUluaki pea ua pea tolu pē ʻa e Lolo Halaevalu. Ka makataki ko e pasipasi mai. Ka ʻoku kiʻi kau noa atu pē. Ko e taʻahine ko ē naʻa ne maʻu e Lolo Halaevalu, ʻa e Miss Heilala 2024. Ko e kiʻi taʻahine. Lave noa ai pē ʻa e kāinga mei he Lolo. Fakaleo. Make a wish. Happy birthday to Mālō. ʻA ia pē ke kakato e ngaahi ouau ʻa e kehekehe. ʻO Tonga ʻe fakalavalava atu ʻa e ouau ʻa e kehekehe, ʻe teuteu mai leva ke tau lotuʻi ʻa e meʻatokoni. Pea ʻoku ou kole pē ki heʻetau punake, ke tau himi 560. ʻO Lou Mokofisi ai pē te ne ua mai ʻa e hiva ko ia. Pea ʻoku ou kole atu leva ki he faifekau, kapau ʻoku ke ʻi hena, Pastor Pesitani Manoa, ke ke fai hono lotuʻi ʻo ʻetau meʻatokoni ʻi he hili ʻa ʻetau hiva ʻa e himi. ʻIo, kole atu ki he faifekau ko eni, ʻia Samu, ke kātaki ʻo lava mai ke lotuʻi ʻetau meʻatokoni. Ke tau hanga ki he lotu. ʻEiki, ʻoku mau fakaʻapaʻapa atu kiate koe, ʻOtua, he houa ko eni. ʻEiki, ke mau lava, ʻe ʻOtua, tānaki e lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku mau aʻusia he houa ko eni. Mālō. Ka ʻoku mau hanga kiate koe, ʻEiki, koeʻuhi ko e feilaulau, ʻe ʻOtua, ʻoku tuku homau lotolotonga. ʻIo. Fai tāpuekina ia, ʻe ʻOtua, ʻo tuku ke fakaaʻu, ʻe ʻOtua, kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau foaki koeʻuhi ko e feilaulau ko ē, ʻEiki. Fakafetaʻi. Foki ki honau ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ʻe ʻikai ngata he liunga 30, liunga 60, kae aʻu liunga 100. Mau lotu, ʻEiki, he houa ko eni ke mau maʻu, toʻo homau ʻinasi, ʻOtua, he efiafi ko eni. Ke fakamālohi pē homau sino, ʻe ʻOtua, ke fai pē ho finangalo, ʻo tuku ke langilangiʻia pē ʻa e huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui ia. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he faifekau. Tau hoko atu ai pē, ʻe teuteu pē ke tau maʻu ʻetau meʻatokoni. Kae tuku ange ʻa e faingamālie ko eni ki he kau kehekehe ke fakakakato ʻenau fatongia. Pea tau hoko atu ai pē ki heʻetau maʻu meʻatokoni. Pea te tau pāfeʻi pē he ʻaho ni, ko eni ko e kau taʻahine eni, kuo ʻosi maau pē ʻetau meʻatokoni. Pea te tau haʻu fakatēpile pē he ʻikai ke tau kiu ʻo hangē ko e hala puleʻanga. Te tau haʻu fakatēpile pē. Pea te tau kamata pē pea mei he ngaahi tēpile ko eni ʻoku tau potu ki he meʻa pea tau toki hokohoko atu ai pē. Kae kimuʻa ia, manatuʻi ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai ʻoku nau muʻomuʻa kinautolu. Pea toki hoko atu ai ʻa kitautolu ko eni ʻi he on the floor. Ko ia, kātaki ʻo maau mai pē ki ai. Pea ko e taimi ko eni, ʻe fakavavahamapo atu pē ʻa e DJ, ʻe uiui pē haʻatau matangi ʻo tau Fai ʻaki ʻetau fakafiefia, pea mo ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ko ē, ʻi he hokosia ʻa e faifekau ko eni, Henry Briggs, kae ʻumaʻā mokopuna, ʻa e hona makamaile ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia kapau kuo maau ʻa e ouau ʻa e keke, pea ko fē pē hoʻomou taimi maau, pea mou fakaʻilonga mai, kātaki. Ko ʻetau tokoni eni ko ē ki heʻetau pāfei. Pea nau kamo mai pē kuo nau maau, kuo tau ʻikai siʻi ke tofi puaka, naʻa ʻohovale kuo hala mo e taha ʻene mei puaka. Ko e ʻilo mou ō mai pē ko e mei puaka. ʻIkai siʻi pē ke maau lelei, ʻosi ko ia pea te u hanga leva ʻo fakaʻatā atu ke mou ō ʻo maʻu hoʻomou meʻatokoni. Pea maʻumaʻu lelei pē, ke lahi ʻaupito pē ʻa e meʻatokoni. Ko ia. Tai, ko ia tau talitali ai, ʻe te u toki tala atu pē ʻa e tēpile ko ē ke ʻalu, kamata pē mei he kau tama ko eni, kae tomuʻa sēvi ʻetau kau guest of honour. ʻO ne lava, ʻo ne lau ko ē ʻa Sitani mo meʻa mei he lolo ʻa Halaevalu. ʻO ne lava pē ʻa ʻUlukālala mo ʻetau lava ai. Ke muʻa mai kau faifekau, kau mai ʻa e kau fakalangilangi, pea ʻosi ko ia pea tau hokohoko atu ai pē. Naʻa ku ʻosi kole atu ke mou talitali ka naʻe siʻi ke sēvi e kau meʻa ko ē ʻoku tomuʻa sēvi, pea ʻosi ko ia pea tau toki hoko atu. Kātaki pē. Kātaki pē he kiʻi tuai, ʻoku ʻi ai pē hoʻomou moʻoni, pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻemau moʻoni. Naʻa ke tonu pea u tonu pea tau tonu kātoa pē. Ko ia ʻoku kole atu pē mou talitali ka naʻe siʻi ke ʻomai e kau meʻa ko eni. ʻA eni fakalangilangi, tau nau lava pē, tau hokohoko atu ai pē kitautolu. Leta ko eni lava pē pea tala mai ka. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life, fill my life. Day star shine down on me, let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Ko hai, ko hai, ko hai, masi ko hai. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me where you Mōsese, your turn now. Kātaki. Tuku mai kinautolu, nau luelue lelei pē. ʻE kei lahi pē ʻa e meʻa ko ia. Nau lava mai ai leva. Pea ko e faʻahinga ko ē ʻoku kei toe mei hē, ka hili pē laine ko eni, mou sio pē kuo kiʻi tokotokosiʻi mai pea mou kātaki ʻo meʻa mai mo moutolu ʻo maʻu atu hoʻomou meʻatokoni. ʻE. Kātaki pē tafaʻaki ko eni, kiʻi talitali lelei pē. ʻE. Tuku pē ha space ke mou ko e fakamuimui, hangē ko e lau ko ē finemotuʻa pea mei Tokelau Mamaʻo, ko e pulu, ko e tō atu he takele. Pea ko e fakaʻosi ia. Take me back, dear Lord, to the place where I first Manatuʻi pē ko e pāfē eni. ʻE. Take me back. ʻAlu pē pea ke toe foki mai. Dear Lord, where I first believed. Whoa, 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 take me back. Oh, take me back. Sai, lolotonga ʻetau talitali ki heʻetau maʻu meʻatokoni. ʻOku ʻi ai ʻetau fanga kiʻi lea heni ke fakahoko. There are a few speeches over here during this intervention. The first speech will be Doctor Steve Kuma, the Bible College lecturer. And you can take your time until everyone settle, and then you are going to deliver your speech. Pea pehē foki ki he faifekau ko Leʻota Naufahu, ko e spiritual mother ʻo Henry Briggs. ʻE ke teuteu mai pea mo hoʻo lea ʻe hili ʻa e lea ʻa e toketā. Pea pehē foki ki he lea pea mei he fāmili Briggs, ʻe fakafofongaʻi ia ʻe Florence Palu, ʻa ia ko e fahu pē ia pe ko hano fakafofonga. Pea pehē pē ki he fāmili ʻAlatini, kia Teʻia Suani, pe ko Sueni, ʻe ke teuteu mai ʻa e lea ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e fanga kiʻi lea pea mei he fanga mokopuna, Maggie Briggs. Ko e mokopuna hono tolu ia ʻo Henry pea mo Minoneti, ke ne fakafofongaʻi mai ʻa e lea ʻa e fanga mokopuna. Kātaki e ngaahi lea ko ia. Those speeches will be ready when everyone is settled. Kātaki tuʻu mai ʻetau laine. Hoko mai ai pē ki he ngaahi tēpile ko eni ʻi loto ko ē. Kātaki ʻo tuʻu mai pē ke hokohoko ai pē ʻetau Kātaki, kātaki ʻo tuʻu mai. Tuʻu mai ko ē ʻoku ʻikai longoia ha taha ʻetau laine. Fiemaʻu pē ke hokohoko pē ke hangē ko e fasi ʻa e peau. Okay, next table, you can make your way to the buffet. There's plenty of food, so keep it moving. Keep it moving. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established. Don't worry, the food is not gonna run away, okay? As your people declare your mighty word, blessed be the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns. surrender all. To Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. All to Jesus I surrender. Humbly at His feet I bow. Worldly pleasures all forsake and take me, Jesus, take me now. Singing, I surrender all. Oh, I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. Surrender all to You, Lord. All to Jesus, all to Jesus I surrender. Make me, Savior, holy one. Let me feel that Holy Spirit. Holy Spirit, truly know that Thou art mine. I surrender. I surrender all. All to Thee, Lord. I surrender all. All to Jesus. All to Jesus I surrender. All to Him I freely give. And I will ever love and trust Him in His presence daily live. Oh, I surrender all. Jesus, I surrender all to Thee. My blessed Savior, I surrender all. Let's lift it up to Him. Sing it again. I surrender all. Oh, I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. I love You, Lord, and I lift my voice. Ko koe ʻoku teʻeki ke maʻu haʻo meʻatokoni, kātaki ʻoku ʻatā pē, ʻe kātaki mai ai leva ke maʻu haʻo meʻatokoni. Pea ʻoku kole atu pē ki he matanga, ka hili pē hoʻomou maʻu, pea mou kātaki pē ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi fatongia ke te tau hoko atu ki ai. Kātaki ʻa e ʻoua ʻe keke, tau hoko atu ki ai, pea tau toki hoko atu ai pē ki heʻetau ngaahi lea. Ko ia, ko koe ʻoku teʻeki ke maʻu haʻo meʻatokoni, kātaki mai ai leva. I love You, Lord, and I lift my voice kae fai e lea. Kātaki kau lea, ke mou mateuteu pē, ko e faingamālie ʻuluaki pē kuo tuku atu, ka faingamālie ke fai ai ʻetau lea. ʻA ia ko ʻetau lea fika ʻuluaki ko Doctor Steve Kuma, pea mei he Bible College. Pea tau hoko atu ai pē kia Pastor Leota Naufahu, lea fika ua ia, ko e faʻē fakalaumālie ia ʻa Henry, naʻe uiuiʻaki mai ai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai he ʻaho ni. Pea pehē foki he lea pea mei he Family Briggs. Ko e fahu pē ia ko Florence Palu. Pe ko hano fakafofonga. Pea pehē foki he fāmili ʻAlatini. Ko eni kuo fetongi mai ia, ko Sione Manu Maʻasi. Kātaki kau lea. Kapau kuo maau e keke pea ko hono taimi eni, tau tulituli atu pē ia ko ena. Tau hoko atu ai pē ki he fakakakato atu e ouau e keke. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni, ki he finemotuʻa tuʻa ni, ke u fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa pea mo vave pē foki. Kimuʻa ke u fakahoko e ouau e keke, ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e taulama hao pea ne fakafaingamālie e houa ni, ke tau fakatahataha mai ai ki heni, ke fakalangilangiʻi pe ko e celebrate e birthday ʻo Henry Briggs, pea mo hono mokopuna, ko ʻElisiva. ʻElisiva Fusipala Taukionetuku Briggs. Tau fakamālō koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ko ia kuo foaki mai he Tamai Hēvani ke tau ʻi heni ai. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko ia ʻoku ou fie fakahā atu pe fakafeʻiloaki atu e finemotuʻa ni. Ko au, ko e faʻētangata kakapu ʻa e tangataʻeiki. Ka ko e lahi taha ʻiate au e tokotaha ko ia ko e MC he ʻaho ni. Ka ko ʻeku tuʻu atu he houa ni ke fakakakato e fatongia ni. Tuku muʻa ke u ʻoange e faingamālie ko eni kiate kinautolu ʻe fakaʻapaʻapaʻi ʻi he feituʻu ni, tautautefito e kau taulaʻeiki, pe ko e kau fakaʻolunga ʻo Tonga, pehē ki he fahu, ongo fahu e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, kae ʻatā moʻoku ke u lafo lalo atu e fatongia ko eni. Ko Henry Briggs, ko hono fahu, ko Florence Lasike Palu. Ka ko e tumuʻaki e keke, ʻoku tau fakalāngilangiʻi pe ʻoange ko ha meʻaʻofa makehe ke fakalāngilangiʻi ʻaki e ʻaniti ko eni. ʻOku ou ʻoange pē faingamālie ko eni kia Neti mo ʻene kau fefine, ke nau paasi atu e ʻai keke ko ia ki he fahu ʻo Henry. Brothers and sisters, I'm so grateful for this opportunity to represent the first cake for the matriarch of the family, Auntie Florence Lasike Palu. That's Aunt Henry's auntie. Kātaki DJ. Ko ia ko e tumuʻaki ʻa e keke. Ai! Pasa mai! Ai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Teuteu mai ʻetau keke hono ua. Tau keke hono ua. ʻOku tau hiki pea ʻave ia kia Tonga Steve. For our family members, especially the wives and the kids and the grandkids, for Doctor Steve Comer. Doctor Steve Comer. Keke ia hono ua. The next cake is going to Pastor Melolini. Mālie, mālie. Ka huni e lolo, seuke. Toa, toa. Thank you, thank you, DJ. The next cake we present it to Pastor Leota. Pastor Leota is the next cake. Keke ia hono fā, foaki mai faifekau ko Leota Naufahu, kae fakalaumālie ʻa Henry. The next K is going to Pastor Viliami Tautuaʻa. K ia hono ono, foaki ia ʻe he faifekau Viliami Tautuaʻa. Thank you, thank you, DJ. We're coming for the birthday girl's cake. The birthday girl was, and then I was related with me. She was my cousin. For today, no one come and just presented the cake. I will present the cake for her. The first top of the cake is presented for the auntie of the birthday girl. First bala, going to Margaret Tehoko. Tukuange ʻa e keke ʻa e Taʻahine FJ, Elisiva Fusipala Taukiʻonetupu, Uoufalaʻeua Briggs, tukuange ia maʻa hono mehikitala, ko Mapeta Briggs. Loto Foha, ko Tongo, ko Longatahi, Siale Haivala, Tuku Longoaʻa. Sio mai pē ko e grandpa ena ʻa e taʻahine birthday. At least for the last cake is presented to another auntie, Jane Brooks. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito DJ, thank you. Mālō. Kimuʻa ke fakaʻosi ʻeku ui e keke, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi. Pea, Miloneti Briggs, mo e fānau. Ka ʻi ai ha tōnounou e fua fatongia he ʻaho ni, mou kātaki fakamolemole, kuo mau ʻosiʻosinga mālie ena. Fakatauange hoko e fanga kiʻi meʻaʻofa ʻoku mau foaki atu, ka ngaahi meʻa ia ke ke kau ko homou ngaahi ʻoho fononga, ke poupou atu ki he ngaahi fua fatongia ʻi ʻapi. Mau ʻofa lahi atu, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Kiʻi fakahoko atu pē, ʻoku ʻikai ke kiʻi fatongia te u toki lele fakalongolongo pē hingano, mālō ʻaupito. Ko ia, ko e ngafa fatongia ʻe fakakakato e ʻaho ni, tuku ange pē ki he grandma, ko e hoa pē ia ʻo e faifekau, ʻInoneti Briggs, ʻe toki fakakakato atu ʻe ia. Tuku muʻa ke u, teʻeki ke tau hoko atu ki heʻetau ʻū lea, ko eni ʻoku tala mai pea mei heʻetau kau mei Peito, ko ʻetau pāfei, ʻoku kei ʻatā pē ia, ko e hoko pē ʻa e 4, ʻoku tāpuni leva ia, te tau hoko atu ai pē ki heʻetau dessert, pe ko e hikinga ua, kuo ʻosi maau pē mo ia ia. Ko ia ko e taimi eni ka ʻoku ou kole pē, ke tau fakahoko ai leva e lea, kae toki vakai ʻetau dessert. Ka ko koe ʻoku ke fiemaʻu pē ʻa e pāfei ʻoku kei ʻatā pē, ka ko e 4 kuo tāpuni ia. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau lea, I would like to ask those people who were doing the speech, and the first speech will be Doctor Steve Kuma. You are welcome to do the first speech. Thank you so much. Ka hili e lea ʻuluaki, kātaki e lea ua, hoko mai ai pē. Well, it's a real honor to be able to speak on this special occasion. This is the day the Lord has made. Mālō. And, well, life has good news and bad news. When I think about Doctor Henry, I think of the good news. I remind of a bachelor who left his farm and went to the city. And while he was there, he found a wife. So he called his dad and said, "Dad, Dad, I got married." The father said, "Good news, son. But Dad, she's ugly." "That's bad news, son. But she built me a expensive house." And the father said, "That's good news, son. But Dad, it got burned. And she was in it when it was burned." So the father did not know what to say, whether good news or bad news. But when you speak about Pastor Henry, you have to speak about the good news. He is good news to New Zealand. And I've enjoyed fellowshipping with him, discussing. I like to illustrate from his life why we should trust God. He is a good example of why we should all trust God. Now, the biggest question one will ask, why should we trust God? I got everything in my life. Why do I need to trust God? Well, number one, you are designed by God. All of us are made in heaven. God designed us. Well, how do you know that? Well, the DNA proves that's the case. That if I were to take a toe, a cell from Pastor Henry's leg and stretch it across, it'll go around the world twice. In other words, the design, the universe is so orderly. You know, if we are close to the sun, we'll become KFC. If we further away from the sun, we'll be ice cream. We are designed beautifully. That's why we should trust God, because you are designed. Either you are something designed by God or you're a disaster. If you look at it, we all are beautifully designed. The complexity of the cell is amazing. It cannot come by chance. I was in Los Angeles speaking to a group of university students. These are PhD students. PhD means phenomenally dumb or permanent head damage, but this was an exception. And I said to this lady who said, "How could you believe in creation?" I said, "Either we believe in creation or we believe in evolution." One man said, "We all came from monkeys, my ancestors." I said, "Maybe you did, I didn't." If you want to claim relationship with a baboon, it's a free country. People should be allowed to do that. But if you look at humanity, we are beautifully designed. We are amazingly complex. So I said to this girl in LA, said, "Either you believe in the beginning was matter, and matter created the heavens and the earth." What's the matter with that? The matter with matter is matter. What is matter? Never mind. What is mind? No matter. If you don't mind, it doesn't matter. We are not just matter. We are beautifully designed. Pastor Henry and his granddaughter are beautifully designed creatures. We are designed by God. That's why we love God, because you are made in heaven, produced in Tonga or New Zealand, but you're designed by God. So that's the first reason why we should trust God, because we were designed by God. Secondly, we are dependent on God. This universe is a universe that is dependent on many other factors. In fact, one guy said, "I don't believe in God." I said, "Who designed the mouth that you're speaking? Who designed the oxygen that we are breathing? Look at our body, so well put together." The reason why we should trust God is because we are dependent on God. I depend on God. My whole body, my whole blood system, the nervous system, all is all beautifully put together. We are too well designed to come as an accident. One of my friends used to say, "If accidents and explosions could create order and design, how many times must I blow my Volkswagen before it turns into Rolls Royce?" Never happens that way. Accidents never produce order. Accidents never produce design. Accidents doesn't produce complexity. So the second reason why we should trust God is because we are dependent on God. Not only we were designed by God, we are dependent on God. Thirdly, the third reason why we should trust God. Today we are here to celebrate two beautiful people. The reason we do this because this universe in which we live is well put together. The third reason why we should trust God is because one day we will meet Him. The Bible says it's appointed unto man once to die, but after this the judgment. This universe that we live in has a purpose. You look at the stars, the moon, the sun, the planet Earth is all well put together. There's purpose to it. But then ultimately there is a purpose where we all will meet God. Jesus said, "You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions." We have a home in glory. We have a place to go. We don't just disappear into nothing. There is purpose to the universe. So, as we celebrate these beautiful people's birthday, let's be reminded that God brought us together and God brought Henry to New Zealand for a purpose. Let's pray for him. Let's support him. Let's remember him. Let's praise God for him, because one day we will all meet our Savior and we will rejoice. There's going to be a reunion in heaven. It all started on earth. So God did not create this universe in vain. He created this universe for a purpose. We all have purpose. The choice is this: either we live in purpose or we don't. Someone said it so beautifully, there's two days you remember. Two days to remember is the day you were born and the day you discover why you were born. Pastor Henry not only knows that, he knows that why he is here on earth. Because Jesus Christ came to give purpose. Jesus said, "Come unto me and I will give you rest." So in the Christian context, there is purpose, there's meaning. Put it this way, in the universe that we live in, either we came into being from accidents, but in the beginning, God created with a purpose. And in between, we have purpose, and ultimately, there's purpose for our life. May God bless you all, and may we continue to support Pastor Henry and his family. May God watch over them. Thank you. Kātaki ʻo pasipasi mai e Doctor Steve Kuma. Thank you so much for the blessing speech, Doctor Steve Kuma. Ko e tau hoko atu ai pē ki he lea hoko, pea ko e tau tesete eni kuo ʻosi maau atu pē, tau hikinga ua, tau hoko atu ai pē ki he lea ʻa Leʻota Naufahu, kātaki ʻo ʻoatu ʻa e maika ki he lea. Pea teuteu mai ai pē ʻa e lea pea mei he tafaʻaki ʻa e fāmili Briggs. Amen. Hili ʻa e lea ʻa e faifekau ko eni. Pea tau hoko atu ai pē ki ai. Pea tau toki tātuku ʻaki ʻa e lea pea mei he fāmili ʻAlatini. ʻA ia ko Sione Manumaasi. Amen. Pea ka hili ko ia ʻa e ngaahi lea, ʻe tau hoko atu leva ki heʻetau fakameʻite. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakameʻite kuo ʻosi ʻomai heni. Pea ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo fakameʻite, ke toki lava mai pē ʻo ʻomai kiate au, koeʻuhi ke u fakahokohoko atu pē. ʻA ia ko e taimi ni, ko ʻetau taimi, ʻoku laka eni ke hoko e 4. Pea tāpuni leva ʻetau pāfei, ko koe ʻoku ke kei fiemaʻu pē ha meʻa ke pāfei, ʻoku ʻatā pē, ko ʻene 4 pē kuo tau close down. Pea ko ʻetau tesete eni kuo ʻosi maau, ka tau hoko atu ai pē ki he lea fika ua. Mālō ʻaupito Leʻota. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole pē ke u fakamālō atu ki he fāmili, koeʻuhi ko e tuku mai faingamālie ko eni moʻoku ke u lave ai ʻi he fakatahaʻanga ko eni. Fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e birthday ʻoku hoko. Te u kiʻi lave pē ki he kamataʻanga ʻo ʻeku maheni pea mo e tamaioʻeiki ko eni ko Heneli, ko e faifekau. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fie ʻoatu e kiʻi folofola ko eni ʻElisiva. Selemaia 29 veesi 11 ʻoku tala mai he folofola, ʻoku ʻi ai ʻene taumuʻa mo ʻene palani kiate koe, ki hoʻo lelei pea mo e ikuʻanga hoʻo moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. You can look after that when you get home. Pea kia Heneli, ʻi he taimi ko ē naʻa ku ʻilo pē ʻa Heneli, hangē ko e fakatapu, ʻoku kei siʻi e feituʻu naʻa ku ʻi ai mo hoku hoa ʻi he ngāue ki he ʻEiki. ʻO aʻu ki he taimi naʻa ne tali ai e ʻEiki ki heʻene moʻui, ʻoku ou toki maheni lelei ia mo Heneli. Pea naʻe hoko pē ʻa Heneli ko e taha ia heʻema fānau, he naʻe tokolahi ʻa e fānau tangata mo e tamaiki fefine naʻa mau nofo pē ʻi he feituʻu naʻa ma ʻi ai ʻo ngāue ai ki he ʻEiki. Pea naʻe hoko pē ʻa Heneli ko e taha ʻema fānau, naʻa mau nofo pē mo Heneli he ʻapi ko ē naʻa mau ʻi ai. Kiʻi ʻalu atu pē ki honau ʻapi he naʻa mau vāofi pē, pea foki mai pē ʻo mau nofo pē. ʻO aʻu ki he taimi naʻa ne hiki mai ai ki Nuʻusila ni mo ʻene fineʻeiki mo hono ongo kiʻi tehina. Pea naʻe kei hoko pē ʻemau feohi, he naʻa mau haʻu mei Tonga ki Nuʻusila ni, naʻa mau haʻu pē ʻo nofo ʻi he fāmili ko eni. Naʻe tokolahi ʻemau fanga kiʻi timi naʻe ō mai mei Tonga ki Nuʻusila ni, naʻa mau nofo pē mo Heneli, mo ʻene fineʻeiki. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, hangē ko e lea ko ē naʻa tau fanongo ki ai. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo faʻu mo fokotuʻutuʻu ʻetau moʻui ki ha taimi ʻoku ne ʻafioʻi ko e taimi totonu ia te tau ʻaonga ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea Heneli, ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ʻoku ou manatu ki heʻeku moʻui ʻi he taimi naʻe kei moʻui ai ʻa e hoa. Ko e kiʻi lea ko eni ʻoku ne faʻa fai heʻene faʻa malanga ʻoku fai, ʻoku ne pehē, ʻoku tala pē ʻa e vaka lelei ʻi he taimi ʻoku folau ai he vaha. Taimi ʻoku tō mo hopo ai he peau, ʻi he taimi ʻoku fehangahangai ai mo e haʻahaʻa ʻo natula, ʻe tau fonua pē ʻa e vaka ko ia. Pea hangē ko ʻeku fanongo ki he lea naʻe toki ʻosi, naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu pē he ʻOtua pea naʻe ʻosi ngaohi pē ʻa e vaka ko eni, ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ke hoko ko ha moʻuiʻanga mo ha haoʻanga ia ʻi ha taimi pehē ni. Naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Noa ke ne faʻu e ʻaʻake ke hao ai ha taha pē ia naʻe fanongo kia Noa pea ne talangofua ki ai, ʻe hao ia he vaka ko ia. Ka naʻe ʻikai ʻi ai ha taha ia te ne fanongo ki ai, ko e fāmili pē ʻo Noa. Pea ʻoku ou tui ʻi he taimi pehē ni, ʻoku fiemaʻu ʻe he tokolahi ia ha vaka ke nau hao ai. Lots of people, they are looking for a boat. They are looking for something to take them to their last destination. Pea kapau ʻoku ke ʻi ai ʻi he tuʻunga ko ia, kumi e vaka ko ia ke ke hao ai ki he feituʻu ʻoku fakaʻosi pe taumuʻa ki ai ʻa hoʻo moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Heneli, ʻoua te ke puputuʻu pea ʻoua te ke hohaʻa. He koeʻuhi ko e taimi naʻa ke haʻu ai ki he ʻEiki naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu e vaka ko koe, ke ke hoko ko e haoʻanga mo e moʻuiʻanga ki ha tokolahi. ʻE ʻikai ke ngata ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku maama ʻi he vaka, pea fiemaʻu ke fakaleleiʻi, ko Sīsū ia te ne fai ʻa e monomono mo e fakaleleiʻi ʻo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOua te ke manavahē pea ʻoua te ke ilifia, falala ki he ʻOtua, Heneli, koeʻuhi ke ke ʻave ʻa e folau ko ia ke tau fonua ki he feituʻu ʻoku fai ki ai ʻenau folau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakatauange ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, mo e Siʻineti, he ngāue ʻoku fai ki he ʻEiki, ʻoua ʻe foʻi e loto, ʻoua ʻe manavasiʻi ha meʻa. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku tau faʻa fanongo ki ai he taimi ko ē, taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tokolahi ai ʻetau kiʻi siasi pe tau pehē, ʻoku kiʻi tokosiʻi pē. That's not the matter. That's what matter is quality. Quantity is not matter. Quality is the matter. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Ko e kakai fēfē ʻoku te ʻave ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ka ʻoku ou lotu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu, ʻoua naʻa ngata pē ʻetau fakataha he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e fakafiefia e hoko e ʻaho, kuo hoko ai e tamaioʻeiki ko eni mo hono mokopuna. Kae hoko foki ia ko ha ʻaho ke tau fakakaukau, ko ʻetau moʻui ʻe ʻi ai e taimi te tau aʻu ki hotau ʻitāniti, te tau aʻu ki hotau ngataʻanga, ko fē ʻa e feituʻu ke fili ki ai. Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Pasipasi mai ʻa e lea ko ia. Fakamālō lahi atu Leota Naufahu. Tau hoko atu ai pē ki he lea hono tolu, ʻe he fāmili Briggs. Pea ko e fahu ke kātaki ʻo ʻave atu e maika ki ai. Ko ia ko e lea ia hono tolu. Oh, okay. I'll just say it. Kole pē ke hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi, fakatapu ʻa e Mafua ʻi Fangatapu. Ka ta moʻoki ke fakahoko pē lea fāmili. Ne kole mai pē Aunty kiate au ke u fai pē ʻa e lea. Pea ko ia ai te u fakafofongaʻi pē ʻa Andy. Pea pehē ki he fāmili, tafaʻaki ko ia ʻo Vilipaku. ʻOku ʻi heni pē foki mo hoku tuofefine ko eni ʻa Elisiva. ʻOku ko e taʻahine lahi ia ʻa Andy. ʻOku ou fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi kuo mou lava hono kotoa mai ke fai e fakafiefia ko eni ʻo e ʻaho. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ia ʻoku fai ʻa e birthday ʻoku ou kau ai. Naʻa ku pehē pē au ia ko e birthday ko eni ko hoku mokopuna. Mālie. He naʻe ko e pongipongi ia ko eni naʻa ku ʻalu atu au ia ki he tatala e maka ʻo e kāinga pē tangataʻeiki ko Sione Vikilani Havea ʻi he Manukau Memorial. Pea lava e fatongia ko ia, pea mau haʻu leva ia ki he falekai. Pea ʻoku lolotonga ʻemau maʻu meʻatokoni ko ia, toe fai fetuʻutaki ange kiate au ke ʻai ka fai mou haʻu. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu loko hohaʻa au ki ai ko hono ʻuhinga, ʻoku ou pehē pē foki au ko e birthday ia hoku mokopuna. Pea te u toki haʻu pē au ia, ʻoku lava pē ke lele kamata pē ia, ko e kau faifekau eni ia kapau pehē ke kamata, no kamata ʻenautolu. ʻIkai ke, kau haʻu pē. ʻO vale tā mai tuofefine ko eni ʻa Elisiva. ʻO pehē mai, ko mautolu mau running late, ko pea tatau pē mo au, ko running late mo au. Pea tau fetaulaki pē ki ai. Pau ʻohovale lahi ʻeku hū mai. ʻOku pehē mai e tokotaha, "Happy birthday." Au pehē, "ʻIo." Toe haʻu mo e tokotaha, "Happy birthday." Au pehē, "Ē." Ange ʻoku ngali kehe meʻa. Kuo fele mai e kau happy birthday kiate au ka ʻoku ou manatuʻi ko e birthday ʻoku hoko ia ʻi Mē foki, Aunty, manatuʻi foki e Sāpate Faʻē, ʻoku hoko ia ʻeku birthday, pea kuo fuoloa e ʻosi ia. ʻA e meʻa ka ʻoku ou ʻohovale he toutou happy birthday mai ko eni ʻa e kakai kiate au. Pea tā mai he taʻahine ʻe Timaima. Te tuʻu pē ʻi tuʻa hē, talitali pē ai. Pea mou talitali pē ai koeʻuhi ka leva ko e toki meʻa mai Aunty pea toki, pea mou toki hū mai. Okay, mau tuʻu pē ʻi tuʻa. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai haʻaku fakakaukau ʻa au ia ʻoku ou kau ʻi he birthday ko eni pea mo ko. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e ʻoku te kau he lau, pea te toe lau he kau. Wow. Fakamālō ki he ʻEiki, ʻoku hoko ia ko e ʻaho fakakoloa kiate au ke fakaʻilongaʻi leva homa ʻaho, pea mo e mokopuna ko eni, ko hono hingoa kātoa foki ko Elisiva Fusipala Taukionetuku Ngū Moalaʻeua Briggs. ʻA e hingoa e siʻi mokopuna ko eni. Ka ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni, pehē kiate kimoutolu siʻi kāinga hono kotoa pē. Fakamālō foki ki he matāpule, ko e siʻi matāpule foki eni ʻa Fila Kepa. Pea toe matāpule pē ʻa Malupō. Pea ʻoku lahi hono ngaahi kakala. Pea ko e hingoa pē taha ke u fakamanatuʻi ʻe au, ko e hingoa pē ia ko ē mei Havelu, ʻa Mafua ʻi Fangatapu. Ka ʻoku lahi ʻaupito hono ngaahi kakala ʻoʻona, ʻoku ʻikai ke u kei manatuʻi atu ʻe au, Lātua Hauano ko Haifua mo e anga kehe mo e. Fakamālō lahi he siʻi haʻu, siʻi meʻa mai ʻo fai fatongia ʻi he ʻaho. Ko e tafaʻaki ʻuiha foki eni ʻo e fineʻeiki. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki neongo naʻe maʻu ʻe Vavaʻu, tā ko ā ko e kiʻi taʻahine ʻuiha ia. Naʻa ne maʻu ʻe ia e fili misi. Fakamālō lahi atu eni he kau faifekau. Thank you, Doctor Steve, for coming. Very honored that you are here. I didn't expect this. It was quite a surprise. I didn't know that I'm part of the celebration today until I walked through that door. So that's how secret was my wife kept this whole thing from me. She should be working for CIA or FBI or something like that. So thank you for all the pastors. Fakamālō foki heni ki he fakafofonga tafaʻaki ʻeku faʻē pea mei he fakakai, ʻe kāinga ko ia. ʻIkai ke, ko e hoko hake pē eni he taʻahine lahi ʻoku haʻu ni, ʻo fakafofonga mai e siʻi tafaʻaki ʻeku faʻē. Also, fakamālō ki Dad pea mo Tina, ʻo na siʻi lava mai. And I think Mom told Dad and Tina, I mean, Nettie told, but they didn't tell me about the birthday. I'm part of it. 'Cause I think she told them never to spill the beans. So. Yeah. ʻOku ou fakamālō, ʻoku ou mami foki, mahalo ko e toki ʻiloʻi mai eni e haʻu ko ē ʻa e mape, ʻoku toki haʻu mai heni. ʻOku ou fakafetaʻi ʻEiki. Pea foki siʻi faʻē fakalaumālie ko Leota, thank you, Leota. Pea mo Viliami pehē mo e tuofefine ko eni, Vāhoi, he hoa, faifekau Samu, mo e meʻa mai naʻa ku tupu hake foki he moʻui ko eni, he moʻui fakalaumālie he ʻEiki, naʻa ku tupu tonu hake pē he faifekau Viliami Naufa, pea mo Leota. Pea hangē pē ko ʻene meʻa naʻa ne lave ki ai, naʻa mau nofo pē ʻi honau ʻapi, nofo pē honau fale. Toʻotama ʻia Talahiva. Kuo fuʻu lahi ʻa Talahiva he taimi ni. ʻI ai e hoa mo e fānau. Ka ko e anga ʻemau tupu hake, naʻe siʻi ʻofa pē ʻiate au hangē pē ko ʻene fānau tonu. Kae kehe, naʻa te hoko ko e fānau fakalaumālie. Pea kei hoko atu pē ngāue naʻe kamata ko ia ʻe Viliami. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻoku mau kei lele he ʻaho ko eni. Fakamālō foki heni, kaungā faifekau, nau meʻa mai. ʻA Penitoa Mokofisi, pea mo Lou. Ko e ʻikai ngata pē ko e kāinga eni ia mei Vavaʻu. Ka ko e kaungā ngāue foki ʻi he ngoueʻanga ʻo e ʻEiki. Ki heni kia Viliami Tautuaʻa, mo faifekau Moeaki, kae ʻumaʻā e tokoni ʻofa mai kiate au, faifekau Melolini Fakatou Feʻiloaki mo Havili Feʻiloaki, fakamālō atu pehē ki he faifekau Tupou Tavapalavu. Mo kimoutolu hono kotoa, e kāinga, ʻoku mou meʻa mai ke tau fakafiefia. Fakafiefia ʻeku sio kia Pita naʻe haʻu mo ia heni ko e tokoua ʻe taha. Kaungā ngāue pea mei he Destiny Church, ʻa ia ko ia ʻoku faifekau ai ʻa Brian Tamaki ʻi Manukau, mau ko e kaungā ngāue mo eni. ʻE ke tuofefine ko eni ko ʻAnaise, mei he Maka Hokovalu. Mālō siʻi meʻa mai ʻa e taʻahine ʻAnaise. Fakamālō foki ki he fāmili ʻo Neti, pea Losana, kinautolu hono kotoa mo e fānau, pea kia Noliko, ʻoku mou siʻi meʻa mai ke fakafiefia ʻaho ko eni. Pehē ki he tafaʻaki ko ia ʻo Makeleta, Mesi, mo ʻIhemana, ki he kau fototehina ʻo Nuku, Fehoko, mei he Kolo Kakala, Siale Haevala, ko ia, ko Siale Haevala. Fakamālō Sio, mo e fānau, mou meʻa mai, ke tau fiefia fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia pē, ʻoku ʻikai ke, ka ngalo ha taha, fakamolemole ange au. Kau fakamālō ko e tatangi fakatuofāfine ko ē, ko ʻAkesa, Meleane, ko Mina. Mālō siʻi lava mai. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Ko Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, mālō ki he ʻaniti ʻene meʻa mai. ʻEne tuku taimi ke siʻi meʻa mai ʻo fai fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ki he hoa, Siakime, ʻo e fanga mokopuna. Pehē ki he tuofefine kia ʻIlisiva. Mālō siʻi meʻa mai. Fakamālō foki ki he pule lahi, ʻikai ke ngalo e pule lahi. Naʻa faifai pea ʻita ʻoku tala mai ʻe ia, ko e taulanga ko ia ʻa Nafanua, ke ʻoua pē ke tokamālie pē ʻona houhou. Ka ʻoku hangē ko e lea ko ē, ka ʻoku hangē ko e lea ko ē hingano ko ia ʻa e toʻa mei ʻUiha, ko e kehe ai ʻa Tonga, ʻoku fakafolau ʻaki ai ki te noa ai. Kātaki. ʻE. Fakamaumau pē, fakamaumau pē. ʻE, fakamālō ki he fānau hono kotoa. Stanley Holesi Tuipulotu. Moalauiva Briggs, pehē kia Makeleta ʻAhokaka mo ʻIhemana Mercy Briggs. Mālō kia Seini Lilikaimoana Timaima Briggs. Pehē kia Mosese Taniela Liko Hihifo Moalaiua Briggs. Samuela Maʻafu Tupou Moalaiua Briggs. Kau mai ʻa e siʻisiʻi taha. Pea taha ʻe ʻū siʻisiʻi taha. ʻE, naʻe tonu ke hoko ki he meʻa ʻoku ui ki ai ko William Paku Moalaiua Briggs. Ko e tangata ia naʻe poto. Ko e tangataʻeiki ia ʻeku tangataʻeiki pea mo e ʻeku ʻaniti ʻa Vili Paku. ʻE, fakamālō kimoutolu pea pehē kia Leni, ko e ʻofefine ʻene fono. Neongo ko e kāinga pē mei ʻUiha. Ko e ʻatunga ʻe ʻikai ke ʻilo e fāmili. ʻE, kia Leni pea pehē ki he fanga moko hono kotoa, for this day, and I give all the glory back to God. In Jesus' name, amen. Mālō. Ko ia ko e lava ia ʻa e lea ʻa e mehikitanga ʻeiki ʻo Henry Briggs, Florence Lasike Briggs, ʻe fakafofongaʻi atu ʻe he faifekau Henry Briggs. Tau hoko atu ai pē ki he lea fakaʻosi, pea ka hili pē ko ia ʻa e lea fakaʻosi te tau hoko atu leva ki heʻetau maʻalali ʻo e ʻaho, ngaahi fakafiefia kuo ʻosi teuteu mai, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tauʻolunga heni, pea ko koe ʻoku ke loto vela māfana ke fai ha tauʻolunga, ʻoku ʻatā pē ke ke haʻu ke tohi hoʻo tauʻolunga, pea ka faingamālie pē pea ke meʻa mai pē ʻo fakalea e tauʻolunga. Ko ia ʻa e tau tuku ange leva ki he lea hoko, ki he fāmili ʻAlatini, pea ʻoku ou kole atu kia Sione Manu Maʻasi, ke ke fai ʻa e lea ko ia he taimi ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu atu ki ha fānau pea mo ha makapuna houʻeiki. Fakatapu atu anga kehe. Tuku pē muʻa ke u malungia atu he tala fakatapu kakato naʻa ke ʻaofaki, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fai talangofua ki he tuʻutuʻuni pea mo e ui ʻoku ʻaʻaku ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku te tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he taʻehāmai, fakataulama moʻui, fakataulama hao ʻa e fonongaʻanga ʻoku tau fai, pea tau aʻusia ai ʻa e maʻalali fakafetaʻi ʻo e aʻusia ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa e taʻu ʻe 60 mālō, kae ʻumaʻā e ʻofefine ko eni ko ʻElisiva, ʻa e taʻu ʻe 16. Pea ko ʻetau lea pē ko e fakafetaʻi. Ko ʻetau lea pē ko e mālō e ʻofa. Makatuʻunga ia ʻetau maʻalali fakafetaʻi ʻi he houa fakakoloa ko eni. Tuku pē muʻa ke u fakafeiloaki atu au mo hoku ʻuhinga. Ko hoku hingoa ko Sione Manumāʻasi. Ko e siʻisiʻi taha au he fānau ʻe toko fitu. Pea ko e lahi taha eni ʻa hoku tuofefine, ʻa eni ʻoku ne tangutu ʻi muʻa, ko Teʻia Suoni. Mau tupu hake ʻi he fineʻeiki ko Mele Vaimoana Maʻasi. Ko Mele Vaimoana Maʻasi, ko hono tuongaʻane ko Samson Lofitu ʻAlatini, ʻoku haʻana ʻa Heleni, ko e faʻē ia ʻa ʻElisiva. Pea ko hoku ʻuhinga ia, ʻoku ou tuʻu pē ke u fai talangofua pē, naʻe tā ange pē ʻa Heleni ʻi he uike kuo ʻosi ʻo fakahoko mai ke u haʻu muʻa ʻo fai ʻa e lea ʻa e fāmili. Pea ʻoku ou talaange, ʻoku ʻikai ke toe ha tamaiki tangata ia heʻetau fāmili, kuo tau fefine kātoa ai. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke u langomaki pea mo fai talangofua, koeʻuhi ko e fekau ʻoku ʻaʻaku ʻi he houa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua. ʻIkai ke ʻi ai ha kavenga lea ia. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke u talamonū atu. Fakamolemole atu tangataʻeiki faifekau. Tuku pē muʻa ke u hūfanga he lotu, kae lafo lalo atu ʻa e talamonū ʻa e fāmili ʻAlatini, koeʻuhi ko e hokosia ʻa e taʻu ʻe 60 mālō ʻa e taku fononga hao ʻa Laumālie Māʻoniʻoni ka ko e ʻOtua tauhi. Pea maʻa hoʻo moʻui, pea ke kau ai he lau, mo lau ai he kau, ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻemau talamonū ki siʻi ʻElisiva, koeʻuhi ko e hokosia ʻa e taʻu ʻe 16 ʻa e taku fononga hao ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku fai ki heʻene moʻui. Ko ʻElisiva, naʻe hoko ʻa e moʻui ʻa ʻElisiva, naʻe lata ki heʻene kui ko Lofitu. Naʻe hoko ʻa ʻElisiva ko e pele ia ʻa Lofitu. Naʻe ui pē ʻi homau ʻapi ko ʻElisiva ko e pilinisesi ia homau fāmili. Pea hoko mai ʻa e ʻaho ʻa Lofitu, pea taliui ko au ki loto langi. Pea toutou ʻalu pē ʻeku fineʻeiki ʻo ʻomai ʻa ʻElisiva ki homau ʻapi. ʻOku mau ui mautolu ʻa ʻElisiva ko Fusipala. Tala mai ʻe Mele Vaimoana kia mautolu, ui hono hingoa kakato ko ʻElisiva Fusipala. ʻIta maʻu pē ʻa e ongo vaivai ʻa heʻemau ui pē ʻa e pala pea mo e fusipala. Ka ʻoku hoko ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni ko e pilinisesi ia homau loto fale. Makatuʻunga ia ʻemau kātoa mai ai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakamolemole atu pē pea mo haʻa lotu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e lea ʻoku taka ʻi he loto fale ʻo e lotu kae ʻumaʻā e fonua. Ko e lea ʻoku pehē, pulu ʻene tuku. Pulu ʻene tuku. Ko e lea ko eni ʻoku ʻuhinga ia ki he maea ko ē ʻoku ne tuku hifo ai ʻa e mate ki fonualoto. Ko e maea ko ia ʻoku ui ia ko e pulu. Pea ʻoku tau ngāueʻaki he loto fale ʻo e lotu ʻo pehē, fakafetaʻi pē pea mo e pulu ʻene tuku. Ke tau lavengamonū ai he efiafi fakakoloa ko eni. Efiafi ni, tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā ʻElisiva, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Ko ʻetau fakafetaʻi, mālō pē pea mo Sīsū Kalaisi, ke ne taʻofi ʻa e maea ʻo fonualoto ka ko e pulu, ka tau lavengamonū ai he maʻalali kātoanga ʻo e fakafetaʻi ʻi he houa fakakoloa ko eni. Talamonū atu, tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā ʻElisiva, toenga e fāmili, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻoku tau fai he hifoʻanga e taʻu ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ʻo e ʻamanakiʻanga, ke hifo ʻaki mai ʻo fāʻofale ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua ko e tauhi ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke hifo ʻaki mai ʻo fāʻofali ʻetau moʻui ʻo ne ʻufi ʻafua kitautolu. Leva e malanga kau tatau atu. Fakamālō ki he lea ko ia, fāmili ʻAlatini. Fakamālō atu he lea kuo fai. Ko ia, te tau hoko atu leva ki heʻetau ngaahi fakafiefia mo e fakameʻite ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou kole ki he DJ ke tā mai ha kiʻi fasi. ʻAi mai ha kiʻi fasi ke tau sio ki ai. Pea tau toki hokohoko atu leva. Kiʻi fasi nounou pē. ʻOsi ko ia pea tau hokohoko atu. ʻA ia ko e 4 eni. Ko e foʻi houa ʻe 1 ko eni ki he 5. Ko ʻetau tauʻolunga pē ke aʻu ki he helaʻia, pea tau toki mātuku ai. Ko ia, kātaki DJ, tā mai ha kiʻi fasi, pea teuteu mai leva e ngaahi tauʻolunga, pea te tau kamata pē pea mei he, kapau ko e taʻolunga ʻa e fahu, pea tau ʻaluʻalu hifo ai pē ʻo aʻu ki he taʻolunga fakamuimui. Kātaki tā mai ha kiʻi fasi. Mei ʻIsipite ki ha fonua mo hua tufau. Sainai ki Moʻunga Saione ke fakapapau kau peau ʻo e toafa. ʻIsa ʻe hono taʻau. Ka kuo fānoa ʻeni taʻu, takai kolo fakaofo atu. Aka he langi kuo tau, aʻusia pē te manatu. 1978, toho e vaka ʻo teuteu e folau. Mei ʻIsipite ki ha fonua mo hua tufau. Sainai ki Moʻunga Saione ke fakapapau. Ko ia, ko e tau hoko atu ai pē, ko e ngaahi fakameʻite eni, pea ʻoku ou kole ange ki he fefine ko eni, ke ne ʻIo, ko e taʻolunga eni ʻa e fahu, pea ʻoku fakafofongaʻi ia ʻe he mokopuna ua ʻo e fahu. Kātaki ʻo meʻa mai ʻa e taʻahine tauʻolunga, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo hono tuʻuʻanga ʻo e taʻahine tauʻolunga. Kātaki, ka kuo maau ʻa e taʻahine tauʻolunga, kātaki ʻo kiʻi tātā mai pē ha kiʻi fasi ke aʻu e taʻahine tauʻolunga ki loto. Kātaki DJ, hit me. Or kick me, whatever you gonna do. Ko hai? ʻIo. Sai pē. Sai pē. Luka Sau. Ko e kiʻi mokopuna eni hoku tokoua siʻisiʻi ʻoku mali Haʻamoa, pea ko hono kiʻi mokopuna eni pea ʻe dance fakataha pē mo Nini. Ke fakameʻite e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Hit the music. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko ia ʻa e fahu. ʻE tauʻolunga ia ʻoku fakafofongaʻi ʻe he mokopuna ua, Timaima Briggs. Fakamālō lahi atu ʻaupito. Mou kātaki ʻo pasipasi mai e tauʻolunga ko ia. Ka hoko atu ai pē ki he kiʻi tauʻolunga hoko ko eni. Ko e tauʻolunga eni, toki tā mai pē fasi, pea ko e kau foʻi toko tolu ko eni, ko e te nau tuʻu ki ʻolunga ʻo fai e tauʻolunga e aunty ko eni. Ko ia ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻa e fineʻeiki ʻa Henry Briggs. Pea pehē ki hono fanga tehina, ʻAlifaleti, Vaea, pea pehē ki he fanga mokopuna. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻomai mei he faʻē ko eni kae ʻumaʻā ʻa e fānau pea mo e fanga makapuna, ko e kiʻi paʻanga eni ʻe 1000. Ko ia mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e meʻaʻofa ia ki he tangataʻeiki faifekau birthday ʻo e ʻaho, Henry Briggs, kae ʻumaʻā ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho, ʻElisiva Taukiʻonetuku, ʻElisiva Fusipala Taukiʻonetuku Ngū, Moalaʻeua Briggs. Ko ia, ko e mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e tauʻolunga ko ia, ʻi he paʻanga ʻe 1000, pea ʻoku ou kole atu kātaki ʻa e tangataʻeiki birthday, kātaki ʻo lava mai ʻo maʻu atu, ʻikai ke te u maʻu ʻe au ʻo faʻo ko hoku kato. Kātaki ʻo lava mai. Tuku pē, hangē ko e lau ʻoku, ʻeiki, ʻeiki ʻa e talangofua. Tala hoto ʻeiki he ʻaho ʻi kātoanga. Mālō. Ko ia ʻoku tau fakamālō ai, tau, ʻio, koeʻuhi ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga eni ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho, ko ʻElisiva Fusipala Taukiʻonetuku Ngū, Moalaʻeua Briggs. Pea hangehangē pē ko e kiʻi taʻahine pē eni pea mei he Makahoko Valu, ʻauhanga meʻa pea mo e fuovava ko e fai meʻa lava. Ko ia, ʻoku ou kole atu ki he ke tā e fasi, ke kātaki mai ʻa e ʻeiki maama ʻo e kiʻi fefine birthday ʻo e ʻaho, Makeleta. Kuo ʻikai foki ke toe Briggs he taimi ni kuo Fehoko ia. Ko ia kātaki atu Makeleta. Ko e tamaiki ia pea mei he ʻUtu Longoaʻa, mo e Funga Loto Poha. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e ʻeiki maama ʻo e taʻahine birthday. Ko ia, fakamālō atu ki he ongo tangata fakafeʻao. Ka mou toe haʻu leva ki ha meʻa pehē ni, pea toʻo e tatā kaupoi ʻo tuku atu pē ia ʻi Nautoka mo e feituʻu atu ko ia. Sai, ko ia kātaki, taaʻi mai leva e fasi, kae motuʻa ai pē ʻo tulafale ai pē. Kae fai atu ʻa e fakameʻite, mālō. Tulou mo e ngaahi kakala fua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakala fua pē, fakamaʻunga atu hē ʻete talavē. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOku moʻunga, pea ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko Hungelolo ʻa Halaevalu. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAla ha manoni pea talanoa huaʻaki. Toto he ʻilala fakaʻotusia te u ke talaki. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAla ha manoni pea talanoa huaʻaki. Toto he ʻilala fakaʻotusia te u ke talaki. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOku moʻunga, pea ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko Hungelolo ʻa Halaevalu. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOku moʻunga, pea ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko Hungelolo ʻa Halaevalu. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai e tauʻolunga ko ia. Mālō ʻaupito ki he taʻahine birthday. Tauʻolunga mālie ko ia kuo tau mātā ia. Ko ia te tau hoko atu ai pehē ni ki he kiʻi hiva. Pea ʻoku ou kole atu Vāhoi. Vāhoi Makaafi, ʻe kātaki ʻo fai ange ʻa e hiva ko eni. Pea ka hili ko ia teuteu mai ʻetau meke. Ko e kau youth ē, ke mou kātaki mai ʻa e kau talavou mo e finemui ʻa e youth, ke teuteu ʻetau meke, ko e ʻosi pē ʻa e hiva ko eni pea tau hoko atu. Pea hoko ai pē pea mo e tauʻolunga ʻa e fāmili Fehoko. Fāmili Fehoko, pea mei he funga loto poha. Pea tau toki hokohoko atu ai ngaahi tauʻolunga. Ko ia kātaki ko ʻetau kiʻi hiva eni. Ko e taʻahine eni, naʻe star he taimi ko ē, pea ʻoku kei star pē, kātaki Vāhoi, Fakahoko atu ai leva koe pea mo e hiva. Mālō Hengano. Kole pē ke u kiʻi hao atu ai leva. Naʻe ʻalu ange ʻa e boss ko ia ʻa Heneli, pea ko ʻene kole pea mo e tuʻutuʻuni ke u lava mai ʻo hiva. Ko e kiʻi tekiteki ʻeku hiva, foaki pē mai tuongaʻane. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke ʻiloʻi pē. Taimi ʻoku tau ʻalu ai he lotu, ko e meʻa pē ʻoku tau maʻu ko e pē ko Sīsū Kalaisi. Neongo pē ʻoku siʻi pē, kae hā. Pea ʻomi pea mo e ʻofa lahi, meʻa talahiva ʻikai ke lava mai, ka he heart is here. Naʻe kumi ha foʻi hiva, but I think this song is befitting for your birthday today. Sai pē hiva ko ē ke mou sei ka mou tō. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I am nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Oh, there's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes. Kātaki, toe pasipasi mai. Pasipasi mai e hiva mālie ko ia. ʻA e tuʻunga ia e kakai ʻoku nau nofo ki he ʻEiki, ʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha holo ia. ʻE tō atu. Ko ia tau hoko atu ai pē ʻi he meke, kapau ʻoku maau mai he taimi ni, pea ka ʻikai, ʻoku mou ʻosi maau pē, ko e tauʻolunga. ʻIo, tuku ange leva ki he tauʻolunga ko eni, ki he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu pē ʻenau tauʻolunga. Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he tala kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Ka ʻoku te ʻamanaki ke te tuʻu, ke te kalanga e malaʻe ni. Ka ʻoku ʻi ai pē faʻahinga mafi mo e faʻahinga ongo fakalotohaʻangana ʻia kimautolu. Ka ʻoku ou tuʻu pē mo tailiili naʻa te tuʻu ʻo pakiʻi ha loutelie. Ka kimuʻa ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Anga kehe ʻo Aotearoa. Tuku mai muʻa ke u ngāueʻaki pē ʻa e hingoa ʻoku ta ʻilo ai kitaua ʻo ta toto. Ka ta fakalotohaʻangana pē. ʻE ʻikai ngalo ʻa Malaʻelahi mo e Hala Toaongo mo Tanungapopo. Fokoutua atu ʻa e motuʻa ni. Kae hulihuli pē ʻakau ko tahi mei he maka hoko valu. Kimuʻa e fakahoko e fatongia kau kiʻi fakahoko atu au. ʻI he mālōlō ʻa e faʻē ʻa Viliami, ʻa e hoa Makeleta, ʻoku ou fetaulaki ai mo e kui ko ena Makeleta. Ma talanoa ai ki ʻUiha. Ma feʻiloaki. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi toto. Laveʻi pē ʻe anga kehe ʻo Aotearoa homau pikinga. ʻOsi ma femahinoʻaki mo e kui ko eni ʻa Makeleta, ʻo tange ma tamai mo Viliami. Ko e fāmili eni ʻoku faʻē. Ka ʻUiha ko eni ʻoku heni, ʻoku ou fiefia ko au, ʻoku ou laulaunoa ki he fāmili ʻoku faʻē. Ko e mokopuna au ʻo Sione Folau Moeloa. Ko ʻene tamai ko Lafaele Samisoni. Faʻē ʻa Lafaele Samisoni ko Kafoʻatumalanga Malu ʻUiha. ʻOku ne toka pē ʻi Malaʻelahi. Ko e pikinga ia mo anga kehe. Pea fakamolemole atu pē, tangata birthday. Naʻa pehē kuo u hola ki he ʻuluangaʻa, pea u tuʻu ke u kavekave au, ko maumau kāinga au, ʻikai. Kei ongo pē kiate au e kalifanafana ʻeku faʻē. Pea nau tupu hake pē ʻi Tonga, ʻilo lelei pē ʻa Hingano. Mo fanongo pē talanoa e kui ʻa e anga e tuʻu e fāmili. Ko Makeleta, mau hoa kia Viliami, ko au mo Viliami ma tamai taha. Ko e pikinga ia ʻo ʻaku mo Viliami. Ko ʻeku tuʻu ʻaku ia ko ʻeku māfana ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. Fakahā pē ki hoku fāmili ʻUiha. Mālō e faʻē. Akonaki lelei, mālō e tauhi tama lelei. Hā he loto fale ʻeku tamai. Kuo mole ʻa e kakai naʻa mau falala ki ai. Hoko ʻa Makeleta, ko e faʻē ʻo e loto fale ko ē. Mau takitaha fokoutua pē homau fokoutuaʻanga. Ko Makeleta e ʻaho mo e poʻuli, ʻo ne tokangaʻi ʻemau tamai. Pea ko ia ai anga kehe, ko ʻeku fotu, ke fakakakato pē e fatongia, ke meaʻi pē. Papata pē ka naʻe lalanga. Pea neongo e fasi e sila, ka naʻe tuku pē ki Manono. Pea nau lusia pē ki Taulanga. ʻAho ni, ta toe tūʻuta pē ʻi loto ʻangana. ʻOku ʻi ai pē hota lea, ʻa hota fāmili ʻi loto ʻangana. Tau fakaloto ʻangana pē. Ka ʻoku ou fanongo pē he ngaahi hingoa ʻoku mahe, he fāmili pea ʻoku ou malimali pē. ʻIlonga e fāmili ʻeiki, e fāmili, e konga ʻUiha, e fāmili ko ē. ʻOku ou ʻofa atu kia kimoutolu, ʻe Henry, Ke meaʻi pē ʻeku tamai. Mahalo ʻe toʻu tangata ʻeku tamai, naʻa nau ʻilo pē ʻeku tamai mei he papu ʻo aʻu ki he night club. ʻE aʻu pē eni ki heʻene mālōlō, ʻoku kei takai holo pē ʻemau tamai. Ko e tanga ka Makeleta. ʻAi pē ʻuti ko e toe kuki. Ko Falato au ia. ʻOku pehē naʻa ʻoku ʻikai ke kuki, tā ko ē ʻoku tā ʻupa mai ʻena meʻakai. Ko e tanga ʻasinga ai pē ʻene vale, ko e anga ko ē ʻo tokangaʻi. Ke mohemohe pē konā ʻa ke pē ke kai. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō atu meia Sio, ki ho loto fale, anga kehe, mālō muʻa e tauhi tama lelei. Mau lave monū ai. Ko e fatongia ʻo e ʻaho ni, ko e māfana pē. Pea ʻoku ou kole atu kia Makeleta. Meʻa hake pē huʻi e tekiteki e Taʻahine Tauʻolunga. Foaki pē maʻa ho tangataʻeiki, fakalāngilangi pē ʻa Sio. Mālō e ʻofa pea mālō e fanafana meʻa lelei. ʻO lave ai siʻemau tamai. Tuʻa atu. Teuteu DJ, hit me. Fakamālō atu ki he tauʻolunga māfana mālie ko eni. Ko e fanga mokopuna foki eni, hangē ko ia kuo lave ki ai ʻa e fakalea ʻo e tauʻolunga, ko e fanga mokopuna eni ʻo Malupō Folau Moeloa. Ko ia fakamālō lahi atu Lea, kae ʻumaʻā siʻi ʻoku ʻikai ke u laveʻi ʻoku fuʻu veʻe tonu pehē e tangataʻeiki. Naʻa pehē ko e taimi pē ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi pia mo e meʻa naʻe veʻe tonu ai. Ka ko ē ʻoku toe veʻe tonu pē he birthday. Ko ia fakamālō lahi atu Sio, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻa e fai fatongia poto kuo mou fai he houa. Ko ia tau hoko atu ai pē ki he meke ko eni ʻa e toʻu tupu, pe ko e youth. Ko e meke foki, ko e tauʻolunga ia e kau Fisi. ʻOku ʻi ai pē homau konga Fisi, kapau te tau toe fakatotolo pē, ʻoku ʻi ai pē ko e kau Fisi. Ko ia ko ʻenau tauʻolunga eni, kātaki kau meke, mou kātaki taki mai leva, pea hili ko ia te tau hoko atu ai pē ki he kiʻi tauʻolunga, pea mei he fanga ko ia ko Fale ʻAliki, pea kātaki ʻa e DJ ʻo teuteu ki ai. Ko ia kau meʻa, kau fakahoko ange pē, kau tuku ange pē ki he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu ʻenau kau meke. Thank you. Kole eni ki he New Life Youth. Can you come to the middle of the holo, please? Inside, go all the way in. Can I ask Kayleen and Faleaka to fakakahoa the birthday for today, please? Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai mei muʻa ni, kae ʻatā e faingamālie ko eni ʻa e New Life Tongan Onehunga ke nau fakahoko haʻanau fakameʻite. Kimuʻa ia te u ʻuluaki tuku ha pōpoaki talamonū ki he ongo birthday ʻi he ʻaho ko eni, Henry, kae pehē kia Elisiva. Henry, happy birthday. Mau ʻofa lahi atu kia koe, ʻoku ke hoko ko e tamai fakalaumālie ki he youth ʻi he ʻaho ko eni. Kātaki pē ke youth, can you come to the front, please? ʻOfa lahi atu to the birthday, and ko e kau youth te nau fai ha kiʻi fakameʻite ke hoko ko e fakafiefia kiate kimoutolu, and ʻofa lahi atu. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e tauʻolunga fakafisi ko eni, ʻe kau meke. Sai pē ke kiʻi fakafaikehekehe pē mo e tau faka-Niua. Put your hands together for the Meke group. Pea fike tuʻu he tau, mapelu ʻa e tui kotoa, kia Sātai mo ʻene konga kau. Just give us 5 more minutes, please. We just wait for the birthday girl to join us. Thank you. He fonua mo e au. Kuo ta fiefia pea mo tue, he fangota ʻa e lulutai. Tai ai pe manu vaivai, he fale unga mei loto langi. Vale ia tama he tapuaki, fakakoloa ʻi hoku ʻinasi. Talunga pē ko hoʻo kelesi, fakaofo fausi ʻene meesi. Ko Sihova pē siʻeku founga, ʻofa ke u ʻatā he falaku fofola. Mafua ola mo tokaʻi fanga ʻuta, ke u hūfanga he lotu mo fonua. Maka hoko valu ko siʻeku pele, vai ko Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he toe kātaki, toe ʻoatu pē ha kiʻi miniti ʻe taha ko eni. Toe kiʻi taaʻi pē ha fasi e kau tauʻolunga. ʻO ʻisa. Toe ia, fakalavalava ai pē ke nau lue atu. ʻIo, sai, mālō. Tau hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga eni e tafaʻaki e faʻē pe ko e fineʻeiki ʻa e taʻahine birthday. Ko ʻenau kau meke foki eni mo ʻenau group ʻa e youth. Naʻa nau toki ʻosi perform ko eni. Ko ia ʻoku ou kole ange leva ki he tokotaha ko eni, ki he taʻahine tauʻolunga ko Lesieli Fotu. Kātaki kau tuku ange leva ki he matāpule ko eni ke ne fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Mālō. Fakatulou atu. Fakamolemole atu pē he anga kehe. Kae tuku pē muʻa ke u toe malungia atu mo malufafa atu he talamalu ʻo e fonua kae ʻumaʻā e lotu. Kae fakahoko ange siʻeku māfana tuʻa ni. ʻE anga kehe naʻe mahino pē kiate kimautolu e fakahoko ʻa e maʻalali fakafetaʻi ʻa e taʻu 16 ʻo ʻElisiva Fusipala. Pea naʻe fakahoko ange ki heʻeku fineʻeiki. Pea naʻa mau alea pea mau palani ke mau ō mai ʻo maʻalali fakafetaʻi mo mau fiefia pē he kātoanga ʻo e ʻaho. Ka ʻi he taʻu ko eni, māhina ko Mē, naʻe taliui ko au ʻemau fineʻeiki ki loto tatau. Kuo teʻeki ke aʻu ia ʻo māhina ʻe taha. Ka ʻoku mau loto pē ke mau tukuange ʻa homau tapu ka mau fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho ʻo ʻElisiva. Ko ia he naʻe hoko ʻa ʻElisiva ko e princess ia homau loto fale. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko eni pē ʻa e kiʻi kukukuku ʻa e fānau pea mei he hala Hihifo. Ko ʻemau ōmi pē ke langomaki atu pē ki he taʻahine birthday, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, pea mo e maʻalali fakafetaʻi ʻo e ʻaho. Naʻe fakahoko mai ʻe he tuʻunga finemātuʻa, ko e koloa ʻoku tuku ʻi he lotolotonga, fakamolemole atu ko e motuʻa tangata au ʻoku ʻikai ke u ʻilo au ʻa hono lau ʻa e koloa fakatonga, ka ʻoku foaki kātoa pē ia pea maʻa e meitanga ʻo ʻElisiva, ke faliki ʻaki ʻa hoʻo peito, ke fai ʻaki ʻa hoʻo talanoa. Fakamolemole ʻElisiva, meʻa atu ʻo huʻi ʻa e tekiteki ʻo Lesieli ko e ʻaho ni, ke ngofua koe ke ke ala he funga ʻulu ʻo Lesieli mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. Meʻa atu ʻo toʻo ʻa e kiʻi kukukuku ʻa e fāmili ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku lahi. Ka ko e ʻoatu pē e ʻilo naʻa ʻaonga ki he fatongia ʻoku fai loto fale fāmili, kae ʻumaʻā e feinga ako kotoa pē ʻoku fai. Anga kehe, mālō muʻa e maʻu faingamālie, leveleva e malanga kau tatau atu. Kātaki ʻo taaʻi mai leva e fasi. Matafi e Tonga ʻi he langi maʻa, kau pē au he kakala, fala mo hoko ʻi ko ho tokaʻanga, senile ka kosi ʻa e tafa, mele pusi ʻaki koe ʻi lala, pea mo e uni ʻo mate ki fana, fala hola ʻo langi tuʻo fefafa, naʻe hoko ʻi ʻaloki Haʻafata, ʻe seni ʻo hoʻo kaloni mata, he ko e fefine ʻo e taulanga. He siʻi kukaku ke mei te mu ʻa ke kotoa ongo ko e fahina, ʻoku tapa ʻi he safaia. Ko e faʻuʻanga ia e ʻuhinga, tata hola naʻa lau ko e hia, pea tau teanoa ai kita, ʻe Tonga ʻeiki mo e fungasia. Hangai tokelau ke kaila, fefine Vavaʻu ʻilo ʻe he tika. Siʻi kutaku ke meʻi te muʻa ke ke sali ʻo te ʻi ʻoku ma ke taʻeveʻeva ʻi he hala. Una ʻo toli ho sisita ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e unga naʻe fiʻi haʻa maka ʻo tū. ʻO haʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Naʻe ngali koa e tuku ai ko e fefine mei loto muʻa. Siʻi kutaku ke meʻi te muʻa ke ke sali ʻo te ʻi ʻoku ma ke taʻeveʻeva ʻi he hala. Una ʻo toli ho sisita ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e unga naʻe fiʻi haʻa maka ʻo tū. ʻO haʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻe ngali koa e tuku ai ko e fefine mei loto muʻa. Fakamālō atu ki he tauʻolunga mālie ko ia. Ki he kāinga pea mei he hala Hihifo, ko e kāinga ia ʻo e fineʻeiki pe ko e faʻē ʻa e taʻahine birthday. Fakamālō atu ki he kāinga. Ko ia ʻoku ou kole ange ki he tauʻolunga ko eni hoko. Naise, ʻoku ke maau? Maau. ʻIo, kātaki. Hoko mai ai leva. Naʻa ʻohovale leva kuo fakafuli e ʻahanga. Tulou, tulou, tulou. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki kotoa pē, ʻa e kau sevāniti ʻa e ʻEiki ʻoku fakamahuʻingaʻi ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he fahu, pea mo e ngaahi tuʻunga ʻeiki kotoa pē ʻo e fāmili. Fakatapu foki ki he haʻa ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. ʻOatu foki ʻa e fakatapu makehe, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki sevāniti 20 ʻa e ʻaho ko eni, pea pehē ki he mokopuna. ʻOku tuʻunga ai ʻetau lōnuku ʻi he malumalu ʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Kapau te u tuʻu pea u vakai talu ʻeku lele mai, ko e ʻuhinga ko ʻetau fepikitaki ʻi he toto ʻo makatuʻunga ʻa Kalaisi ai. Pea kapau te te vakai ki hema pea mo mataʻu, fāmili kotoa pē. Lau e ngaahi huʻanga ʻo e tuʻunga fāmili, ʻosi kotoa Vavaʻu, Tonga, Haʻapai, ʻEua, ʻosi kotoa. Pea ʻoku tau sio ai ki he fakaʻofoʻofa ʻa e vakai ki hono lelei ʻo ʻetau feohi ʻa e fāmili ʻo makatuʻunga ʻia Kalaisi. He ʻikai toe ʻi ai ha fāmili ʻe toe laka hake ʻo ka ʻave pē kia Sīsū. Pea ʻoku tuʻunga ai ʻa e ʻuhinga e lele mai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e manatu melie ki he tupuʻanga ʻo e moʻui. ʻAho ko eni kuo tau ʻi he fonua ko eni. Fele hono masani, fele hono lelei, pea tuʻumālie e kakai, pea lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau tofanga ai he monū e tāpuaki e ʻaho ko eni mo e fonua ko eni. He tau hiki fonua mai ki he fonua ko eni. Sio atu ki he MC, ʻofa atu kiate koe. Sio hake ki he faʻē naʻa ne ui e keke. Vakai atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, ʻo aʻu ki he tuongaʻane ʻa e sevāniti ʻoku haʻana he ʻaho ko eni pea mo e mokopuna. Naʻa tau ʻolunga kotoa pē he kaliloa pē taha. Kae fakafetaʻi, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻo tau tūʻuta ai he fonua ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e manatu ki he tupuʻanga. Mau tupu hake, meʻa pē naʻa ku ʻiloʻi, ko e taimi ʻoku fiemaʻu tokoni ai e tangataʻeiki, he taimi ʻoku faifailoto ai e fāmili ʻeku faʻē ʻi Havelu. He nau fakalotoloto heʻeku tamai. Hū ʻeku tamai ki tuʻa, puke ʻa e lahi ʻiate au, takitaki ʻo luelue mo ia, hū ki he fale hono tuofefine. Kakato. Ko e nongaʻanga ia ʻene moʻui, ko ʻene ʻalu ʻana ki hono tuofefine. Talu mei ai ʻa e lalanga homau kāinga ni naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia he koloa. Pea naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia ha paʻanga. Pea naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia ha tuʻunga māʻolunga. Naʻe makatuʻunga pē ia ʻi he masiva ʻa e tēpile, ka naʻe kiki ʻaki ʻa e melino mo e feʻofoʻofani. Pea ko e tuʻunga ai ko e taimi kotoa pē, talu ʻemau lele mai ki he fonua ko eni. Ko e meʻa eni ʻa hoku aunty, ko ʻene kumi holo pe ko fē kimautolu ke fakakakato e fatongia ʻene ʻofa hono tuongaʻane. Talu pē ia mei fuoloa. Aʻu ki he ʻaho ni ʻoku nofo atu ʻeku ongo mātuʻa ʻi he rest home. ʻOku ʻikai pē tuku e tauhi ia ʻa e aunty ko eni ki ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava ai ke motuhi ai homau feʻofaʻaki. Fakatafe pē ia hono foha ʻofaʻanga. Taimi kotoa pē ʻoku ou lele atu ai, teʻeki ai ha tuofefine ia ʻo Heneli ʻe fakahelaʻi ʻa Heneli hangē ko au. Mālie. He ʻoku ʻikai ke u ʻasi au ia ha faʻahinga meʻa kehekehe. Fakahela pē au hono loto fale he taimi kotoa pē. Pea kapau ka fiemaʻu ha meʻa, minoneti pē au ia, poto au ia he ui. Tuku ʻa Hene ia, minoneti pē au ia. He ko e talu e tuʻu pē au talaange. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha he fanga matāpule kotoa homau fāmili ʻe hangē hono ʻulungaanga ko Minoneti. Moʻoni ʻaupito ia. Ko e fotu malimali pē ʻa Minoneti mei he kamata ʻo aʻu ki he ʻosi. Pea ʻoku kei pehē pē ʻa Minoneti ia he ʻaho ko eni. Taʻahine ʻo Minoneti, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo fakaʻilongaʻi pea ke hanga ʻo fakatokangaʻi kimautolu. Ke tolotolo ange ʻo fanafana ange ʻa e siʻi birthday homau tuongaʻane. Pea ʻoku ongo kia kimautolu. Pea ʻoku ʻikai toe tuku ha ivi ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, he ʻoku ke puli koe ki mui, ka ko koe ʻoku touʻanga he ʻaho ko eni. Pea ʻoku moʻoni ʻoku ou tangutu, pea u sio, pea u vakai atu ki he hū mai hoku meitanga. ʻOku ou fiefia lahi. ʻUhinga he ko ʻeku lele mai, ko e lele mai mei he ongo mātuʻa. Ko e meʻa eni ʻeku tamai ʻoku fai. Te ke ʻalu fakakū, te ke ʻalu fakakū, tala atu hoku ʻofa. Ko ia ai Henry Briggs, pe ko e taʻahine ko Fusipala. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia, siʻeku tamai ko e masiva ia. ʻIkai ke ʻilonga ia ha meʻa. Meʻa pē ʻoku ʻilonga ai ko e ʻofa fakaʻotua. Ko e meʻa pē ʻoku ʻilonga ai e mata e tuongaʻane ko eni ʻo kakapu. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻofa lahi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Kāinga ʻo e Paini Tuʻua. Neongo hoʻomou lau ko e ʻuiha kimoutolu, ka ʻoku mou kātoa pē ʻi Paini Tuʻua. He tau fāngota fākolukalu pē ʻo aʻu ki Kanatea, foki mai, ʻoku fonu ia ʻi heni. Ko e Niu Laifi, fonu he fākolukalu. Pea ko ia ai, ko e taasi ʻoku tauʻolunga, te u kole pē, fakamolemole pē ʻeiki pē hoku ʻaniti. Meʻa mai ki heni ʻo fai e tauʻolunga. Ko e ifo ia ko koe, ʻe te ʻalu ki ha falunga kakai, ke meʻa mai hoto ʻeiki māmā fai ʻete tauʻolunga. He ʻoku ou ʻilo, ko e tuʻu pē hoku ʻeiki māmā heni ko e tau ʻosi kotoa ia. Ē, pea ʻoku ou kole atu, ʻoua toe tā mai ha fasi kehe, tā mai ʻa e fasi ko ē naʻe tuku ʻe Tupou ʻUluaki hotau kelekele ki langi. Ē? Ko ʻene ʻosi kotoa kotoa ia ʻa e fanga kiʻikiʻi motu mo e fanga kiʻikiʻi kolo. Ē? Tuku fonua ki langi, ʻe TJ, tā mai, Kae tuku mai hoku, tuku ange pē hoku ʻaniti ke haʻu pē ʻo tangutu ki. Ko eni, meʻa mai ki hē. ʻIo. Pea ko hono pale, pea ko e pale, ko e pale pē ia ʻoʻona. ʻIo. Tulou kau huale laʻaki ʻe maʻimoa ʻe ʻuluaki mā. Pou ono ʻikai ke ke ngalo, ʻa e tala ne fakaʻotua. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni, ʻa e ʻofefine ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi pē foki ko e haʻu ʻa ʻAinise ʻo maʻu e meʻa ko ē ʻoku ui ko e ʻilo e maama. ʻOku laveʻi pē ʻe ʻAnaise ko e fakatamai mo e fakahulihuli, ko e kau kafituila ia he taimi ko ē. Neongo ʻoku ou fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki, ʻofefine ko eni, kuo palotoloto e maama ʻa e ʻOtua ʻiate ia, pea ʻoua toe tuku, sōtia e ʻEiki ki he mate. Ko ia fakamālō lahi atu ki he ʻofefine ko eni, pea ko e fāmili ko eni, ko ʻenau fanongo pē ʻanautolu ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e kapanga ko ē ʻoku nau ʻalu nautolu ki ai. Ko ia fakamālō lahi atu ʻaupito ki he tauʻolunga ko eni. ʻIo. Ko ia ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻe taha. Kātaki ai pē ʻo kapau kuo maau, pea lava mai ai pē ke fai e tauʻolunga. Ko e tauʻolunga eni ʻa e mehikitanga ʻo Henry Briggs. Pea ʻoku ou tuku ange pē ki he fefine ko eni ke ne fakahoko atu. ʻO kātaki. Taaʻi mai pē ha kiʻi fasi Usumaelepese from Samoa. Kātaki ʻo ʻai mai ha kiʻi foʻi meʻa mei he kāinga ko ia, ko hotau kāinga pē. Kātaki ʻo taaʻi mai ha kiʻi foʻi faka-Haʻamoa, faʻahinga fasi pē. Ke tau fai ʻaki ʻa e fakameʻite ko eni ʻa e mehikitanga ʻo Henry. Ko ia, taaʻi mai leva, DJ, kick me now. Mālō atu ʻaupito ki he tauʻolunga ko eni. Mālie e tauʻolunga, mālō e fakapale. Sai, kuo tau ngalingali pē kuo melie hotau efe, hotau kava he efiafi ni. Pea kuo kamata ke hā toka ʻoneʻone mai ʻa e fonua. Ko ia ʻoku ou kole ange ki he ʻilamutu ko eni, ko e tauʻolunga te tau hoko atu ki ai, ko e tauʻolunga ia pea mei he ʻapi ko Fale ʻAliki, mei he fanga ʻi ʻUiha. Fanga ʻi ʻUiha. Pea ko e taʻahine tauʻolunga eni, kātaki ke lava atu ki loto. Meʻa atu ki loto, ko ia. Ko e taʻahine tauʻolunga ena. Ko ia, ko e tekiteki, ko e kātaki atu ʻa e taʻahine birthday, hui e tekiteki ko ena. ʻE. Ko ia. Pea kātaki ai pē taʻahine birthday, ʻoange ai pē sila ki he taʻahine birthday, ke ʻalu ʻo ʻave kia Grandpa. Ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, fakafofonga atu pē ʻofa lahi atu ʻaupito ki he faifekau ko eni, ka ko e ʻilamutu ʻi he fāmili. Pea pehē foki ki he mokopuna ko eni he hokosia ʻa e ʻaho fakamanatu mo e ʻaho fakaʻofoʻofa pehē ni. ʻE, ko e motuʻa tangata pē naʻa mau tupu mei ai. Pea ko ia te mau tālunga tangata pē, ko ia naʻa ne tokangaʻi ko ē ʻa e fanga ʻi Uiha. Pea ko ia, ʻoku sai pē foki ʻoku ʻi ai pē mau konga, ko e toe tangata pē mo e fefine. Ko ia kātaki ʻo pasipasiʻi mai tamasiʻi tauʻolunga. ʻE, pea ʻoku ou tukuange kia, ko e foha pē foki eni ʻo e mehikitanga pe ko e tuofefine lahi ia ʻiate au, ʻoku lahi ia au ai, pea ko hona foha eni, ko e siʻisiʻi taha eni, ko Leni Tonga, ko ia ʻoku ou tukuange ki ai ke ne fai mai ʻa e tauʻolunga, pea kātaki DJ, kātaki ʻo taaʻi mai leva e fasi. ʻE. Ko ia, ko e tauʻolunga ia pea mei he fanga ʻi Uiha, ʻapi ko Falealiki, fakamālō atu ʻaupito ki he ʻilamutu ko eni. ʻE, fakameʻite, ʻe, fakafiefiaʻi ʻaki ʻo taʻokete faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e tuofefine ko eni, hokosia hona ʻaho mahuʻinga. Ko ia, kapau ʻe ʻikai ʻi ai ha tauʻolunga, pea te u tukuange leva ki he fanga friend ko eni pe ko e ngaahi kaungāmeʻa, mahalo pē ko e youth ai pē, ʻo e taʻahine birthday, ke nau kiʻi futeʻi pē ke tau sio ange ki ai, ʻetau fakaʻosi ʻaki ia ʻo kapau he ʻikai toe ʻi ai ha tauʻolunga. Pea ko ia ʻoku ou Tuku atu pē ʻe DJ, vakai pē pe ko e hā ʻenau fasi, taaʻi mai leva ia ka tau aʻu atu leva ki he tātuku ʻetau kātoanga ʻo e pō, ʻo e efiafi ni. Ko ia, taaʻi mai leva ki DJ, fakamolemole. Any tune, they can shake them. Whatever you gonna bring, they can do whatever they want. ʻIo. ʻIo, tā ko ena, ko e kau tauʻolunga ena. Mālō. Nofo pē ʻi he haohaoa ʻa tangata, ʻo fanongo he tue mo e fakalave tala, ʻe ʻai manu launoa ʻe hoku toli he kakala, toʻo ʻa hono mausa, pea peki he sola ʻo taka. Nofo pē ʻi he haohaoa ʻa tangata, ʻo fanongo he tue mo e fakalave tala, ʻe ʻai manu launoa ʻe hoku toli he kakala, toʻo ʻa hono mausa, pea peki he sola ʻo taka. Heiʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻe tui ki ha pō tatala. Heiʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veʻe tui ki ha pō tatala. Fakamālō lahi atu ʻaupito ki he ongo finemui ko eni, kae ʻumaʻā e kau tauʻolunga kotoa pē. Fakamālō lahi atu he lava ʻa e fatongia tauʻolunga. Ko ia te u tuku ange ki he faifekau ko eni, ke ne fai atu haʻane ʻaitemi pē ʻaʻana. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai atu pea mei muʻa ni. ʻAtā kiate au ke fakahoko atu pē homau kiʻi fatongia, ʻa homau kiʻi fāmili. Ko ia ʻoku ou kole atu heni ki hoku hoa ʻofaʻanga kia Havili, kātaki mai pehē kia Makeleta. Ko e ʻaho eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, koeʻuhi ko e ʻaho ʻoku tau fakafiefiaʻi ʻa e aʻusia ko ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni faifekau Henry Briggs ʻa e hono makamaile taʻu 60, pehē foki ki hono mokopuna lahi ʻElisiva Briggs, hono taʻu 16. Pea kapau te tau nofo ke mau fakalau ʻe homau kiʻi fāmili ʻa e ʻofa, pea mo e lotu, mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku lave ai homau kiʻi fāmili, ʻe poʻuli he pō ni ia, pea aʻu ki ʻapongipongi, kae fakafetaʻi pē muʻa koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene kelesi ʻoku tau moʻui ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu, ko e kiʻi meʻaʻofa pē ʻoku mau maʻu, ko e kiʻi kaati birthday pē ki he tangataʻeiki, pea pehē foki kia ʻElisiva. Ko ia ʻoku ou kole pē eni kia Havili ke hoku hoa, pea pehē kia Makeleta mo kātaki ka mo ʻalu atu ʻo ʻave ʻa e kiʻi kaati birthday ko eni. Mālō. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke hokohoko hono faitāpuekina ʻa hoʻomo moʻui. Ko ia DJ, ʻoku ou kole atu, naʻa tō ʻa Vavaʻu. Koeʻuhi ko hoku hoa foki mei Vavaʻu Lahi. ʻOku ou kole atu, taʻemaʻu foʻi fasi ʻo e lolo koeʻuhi ka mau kiʻi fiefia fakaʻosi ʻaki. Fakafetaʻi. ʻOi ai, ka ko e kiʻi Vavaʻu. Tonga mei Vavaʻu. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni. Sai pē talangofua ia he fai feilaulau. ʻIo, fakamālō atu ʻaupito kia Havili. Mālō e fakameʻite. Fakamālō atu ki he kau poupou. Moʻoni e lau ko ē ʻa e lea ʻoku taka mei Vavaʻu, Tonga ʻi pea Vavaʻu naʻa tō. Ko ia te tau, hangē kiate au ʻoku tau aʻu atu eni ki he mataʻumuʻumu ʻo e toumui ʻo ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku toe ʻi ai ha kiʻi tauʻolunga? ʻIo, tā ko e taha e fanga mokopuna ʻo Henry Briggs, ko Makeleta, kātaki, kātoa mai mo e fanga mokopuna kotoa pē. Mou kātaki ʻo lava ngai kātoa ko homou fasi eni, pea lava hake ʻa e taʻahine tauʻolunga, pea mou lava kātoa ʻaki ʻo ʻai ai leva e tauʻolunga fakaʻosi. Ko ʻetau talunga tāpuni eni, ʻe fai atu ia he fanga mokopuna, ʻe Makeleta kae ʻumaʻā e fanga mokopuna kotoa pē ʻo Henry Briggs. Ko ia, ko e maau pē. DJ, ko ia. ʻAlu leva. Mai. Siva mai, siva mai, DJ. konga malamalama ʻo loʻu ola lea mo lou soifua. Le tapa ue ʻi le langi ua le fakitu manu ia tasi. Le tutu le tava ʻi mamoe, ʻe tongi ʻo laina ia ʻumaʻoe. Lona toe tū manumalo, ʻo se tala fakasolo pito. Tūlaʻi mai ʻa tatou ia mafasaʻo. Mālie, mālie. Muʻa fale ʻi moana, tuʻa fale ʻi le papa. Maʻa tui male, maʻa tala fola ʻi lotala. Siʻu fofonga ua ʻoʻo mai. Tūlaʻi ʻe savali ai, ʻo sekai ʻe faʻangaina ʻo te ʻaumai. ʻAtu valenga ʻo le loto ʻi maluʻanga ma le loto momomo. ʻO Iesu naʻe ʻi he fetalai ʻo tinga mai ʻa e ʻaumai. ʻO vaʻa na fuli fao, ʻo tui maua foe ʻalu ʻi ai. Loʻimata ʻo le fiafia Iesu fakafetaʻi. Siva mai, siva mai. Le fale naʻe ʻi moa, lau ʻi lai ko ʻi toa fale ʻo le ʻOtua. Ko u moʻui le ʻalofa tuna. Lanu sila fanga paia, ua fesila paia ʻi taua lona malamalama ʻo loʻu ola lea mo lou soifua. Le tapa ua ʻi le langi ua le faʻaʻito manu ia tasi. Le tutu le tama ʻi mamoe, ʻe tongi ʻo laina ia ʻumaʻoe. Lona toe tū manumalo, ʻo se tala fakasolo pito. Tūlaʻi mai ʻa tatou. Kātaki ke u pasipasiʻi mai e tauʻolunga fakaʻosi ko ia, e fanga mokopuna, fakafofonga ʻe Makeleta kae ʻumaʻā ʻa e toenga e fanga mokopuna. Ko ia ʻoku tau aʻu mai eni ki he ngataʻanga ʻetau ngāue he pō ni. Pea fakamālō lahi atu ʻaupito ki he ngaahi tauʻolunga, pea mo e ngaahi fakameʻite kotoa pē kuo fai he ʻaho ni, ke fai ʻaki e fakalāngilangiʻi ʻEiki ʻoku tau fai, koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono mokopuna. Ko ia fakamālō lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Pea ko ia ʻoku ou kole ange leva ke tau lea fakaʻosi, ʻe kātaki mai pē ʻa ʻElisiva, ʻe toki ʻoange leva ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fai ʻa e lea fakamālō pea mo e tāpuni ʻetau kātoanga, pea te u toki kole leva ki he faifekau, Viliami Tautuaʻa, ke ne fakakakato ʻaki haʻatau lotu fakaʻosi ʻo e kātoanga maʻalali ʻo e pō ko eni. But before we close, I would like to extend my sincere thank you for the manager of this event, of this house, and also the employees or the workers over here. May God bless you for everything that you had done to support us, especially our birthday people today. So, nevertheless, we are coming to the conclusion, and I'll give it to the pastor, Reverend Henry Briggs. But first of all, I'll give it to Elisiva Fusipala, Taukiʻonetuku, Ngū, Moalaʻeua, Briggs, gonna be saying a few words of thanks. Mālō ʻaupito. Hello, everyone. My name is Alice Hiva Briggs, and I'm the oldest out of eight, soon to be nine. I would like to thank God for doing everything for me. It is an honor for him to be here with me as well. I would like to thank my parents as well for always supporting me, for always being there for me as well. I would like to thank my auntie Lena for making my dress, my beautiful dress, and my auntie Nini as well, and Sina. I would also like to thank my uncles for being here as well. And I would like to thank my mom's side as well, and Vita, Golini, Annie, Nafe, and them for being here for me always. And Taki. I want to say thank you to Nana Moana as well. She has done everything for me. I promised her that she will always be here at my birthday. She's not here. But I thank her for everything that she has done for me. And thank you for my Papa Henry and my Nana Minoneti for everything as well, for always being there for me, and for letting me come over and sleep over at your guys' place. Thank you for all for coming, and I hope you guys enjoy the rest of your day, and bless yous. Kātaki ʻo pasipasi mai birthday girl. Mālō ʻaupito ʻElisiva Fusipala. Ko ia ko e faingamālie ko eni, tau tukuange ki he ʻEiki Faifekau ke ne fai ʻa e lea fakamālō. Ko u tuku pē ʻa e fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga ange ʻi he anga ʻetau moʻui, ka ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō. Ka ʻoku tau fakamālō kiate ia koeʻuhi ko e mānava moʻui ʻoku tau maʻu. Ko ia ko e kamataʻanga, ka mo e ngataʻanga, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻo e langi, koeʻuhi ko e fakalaolao ʻo e ʻaho ko eni. Neongo naʻe taʻeʻiloa ia ʻi he anga ʻo e fakakaukau pea mo e ʻilo, pea ko e ʻEiki pē meʻa kotoa ʻoku fai mai ai e aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Neongo naʻe ʻosi hoko e ʻaho ia ko eni ʻi Mē, ka naʻe ʻikai te u ʻilo ʻe fai ʻa e kātoanga ko eni fakataha pea mo e mokopuna ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi pē kiate kimoutolu kotoa, ki he hoa, fānau, fanga mokopuna, fāmili hono kotoa, mou fakamatavela kotoa ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō kiate kimoutolu mou meʻa kotoa mai ke tau fiefia fakataha. Pehē ki hoku mehikitanga, kia Aunty, Pea mo hono fefine ʻa Elisiva, ʻa ko Noa, Siakima. Nau meʻa mai mo e mokopuna, mo e hona foha ʻi he fono. Tau kau fakataha ʻi he fakafiefia. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau faifekau, koeʻuhi ko hoʻomou tuku taimi. Pehē ki he tokotaha ne tuʻu pē mei he fohe ʻuli. Fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi fai fatongia ʻoku mau ongoʻi ngali poto ai koeʻuhi ko e moʻoni ʻetau lea Tonga, ka tonu e fakaʻuta, tā pea ngali. Meʻa ʻoku angamaheni ai. Mālō atu. Latu hahuano. ʻEke toenga e fāmili mo e kāinga hono kotoa. Teʻeki ʻetau fānau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e hosia foki pea mo e hotau taha ono he mokopuna ko eni. Ko e taʻahine lahi foki eni ʻa Stanley pea mo Leni. Pea ko e moʻoni e lau ʻanenai ko e foʻi ʻofaʻanga pē eni ʻo Lofitu ʻa Fusipala. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ka ʻoku tau kei manatua pē siʻi kui ko eni, ʻene ʻofa mo ʻene liʻaki moʻui koeʻuhi ko e siʻi fānau paea ko eni. Mou fakamālō ai ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he Liami. Ko ia foki e TJ. Ko e hoa eni ʻo Makeleta foki. Neongo pē ʻoku mou sio Makeleta pē ʻoku ʻasi takai holo. Ka ko e big boss ko Viliami. Ko ia. ʻO ko ia ʻoku ne lengaʻi mai ʻetau TJ ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō lahi ki he ʻOtua, pehē ki he ongo mātuʻa, tamai mo e faʻē, ʻo tupu mai ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ʻOtua ʻofa. ʻOku ne tuku pē ke na kei moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Pea tupu hake ʻa e fanga makapuna, nau sio ki heʻenau kui ko eni, ʻoku hoko ko e koto fiefia kiate kinautolu. He ko au naʻa ku tupu hake au ʻikai ke u vakai ki heʻeku fanga kui kimuʻa, kuo nau mālōlō atu kinautolu. Kae fakafetaʻi ko e fanga mokopuna ko eni, ʻoku nau fiefia, ʻoku ʻi ai ʻenau fanga kui heni. Pea fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē hoʻomou fakamatavela, pea mo e fie kau fiefia fakataha, pea mo kimautolu, homau fāmili, fānau, fanga mokopuna, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ko ia pē ʻa e kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, ko e lea fakamālō ia kuo fai pea mei he tangataʻeiki birthday ʻo e ʻaho ko eni, Faifekau Henry Briggs. Pea ko ʻetau aʻu atu ia ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau ngāue ʻi he pō ko eni. Ko ia ko kimuʻa ke pea u kole ki he Faifekau Viliami Tautuaʻa ke ne fai ha lotu fakaʻosi maʻatautolu. ʻOku ou tomuʻa fakafofonga atu homau kaungā ngāue he efiafi ni, ʻa hoku mokopuna ko eni, kau mai ʻa e TJ, pea pehē ki he kau fefine mei he tafu, kau mai kinautolu kotoa pē naʻa nau fai fatongia. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou. Manatuʻi ko e tangata pē, ko e kakato, hangē pē ko ia ko e fakamālō ʻoku tau fanongoa, tokotaha pē ia ʻoku haʻana e kakato. Ko ia, ko e talamonū ia, ʻofa lahi atu ʻaupito tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e mokopuna ko eni. Pea ʻoku ou kole atu ai leva ki he Faifekau Viliami Tautuaʻa, Fakamolemole pē lava mai ʻo tāpuni ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ko e lau ʻa e kau papālangi ʻoku pehē, sad to say that every good thing will come to an end. And I believe that most of you here wish that I will say a very short prayer so we can all go home and watch the game. Unfortunately, my shortest prayer is 1 hour and 45 minutes. So bear with me. I'll try my best. Sihova, ʻoku ou toe hanga atu kiate koe pea mo e loto fakafetaʻi ʻi he loto hounga moʻoni, ke mau sio ʻo ʻilo ʻa e meʻa lelei kuo ke fai ʻi homau haʻohaʻonga ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau lea pē ia fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni. Mau toe hanga atu ai kiate koe, hili mai muʻa ho nima lelei ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, tāpuaki mo ke fakamonūʻia, mo ke tataki, pea mo ke fakaai, mo ke fakahoko ʻemau fononga takitaha ki homau ngaahi ʻapi. Manatuʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻa Henry Kaumaʻa, ʻElisiva, pea pehē ki he fahu, pea mo kinautolu kotoa ʻi heni. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he meʻa ʻoku ke fai maʻa kimautolu. Mau fakafoki atu e lāngilangi ke ʻaʻau pē ʻo taʻengata. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻIo. Kātaki ko e tēpile muʻa, kuo ʻi ai e kiʻi fatongia ʻa e faʻē, kae ʻumaʻā e fānau, ke nau fakakakato. Mālō ʻaupito. Ka tau tulituli ki he ʻakapulu, neongo pē naʻa tau lani tā kitautolu mo e kau mamata, ka neongo ia tau tulituli ai leva. Mālō. ʻEku manatu ki hoʻo lelei mo hoʻo faitotonu. ʻOku ou ʻilo pau ʻa ʻeku taʻetau ke u ʻinasi ʻi ho ngaahi monū. Ka ʻoku hounga hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi. Hoʻo lioka kakato ho moʻui, te u fai ai pē ho fakafetaʻi. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, ho ʻofa. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, ho ʻofa. Ko hai au ke ke tokaʻi? Ko hai au ke ke kumi? Ko ho taʻataʻa naʻe tafe hoku hūfangaʻanga ki ho taloni. Fēfē